Aa, Vladimir. gрамотный olmuş. Gрамотный olmuş он бийцеler. Gramot. Son yok oldu ya hela ya tamam. Milwaukee, Akbarzı, bütün gрамотно. Солнце, солнце, или прикол, лицо, или, скажем, солнце, улица, улица. Рыцарь Сисер, Лукчия, Лайза, Лаксо. İşte onu kadar. Akmor diye masal ölçüşmüş sonra böyle. Но само Ася кадик Акборсон за хеттекер, а чуматуас. Нага, ну что, часами, да. Солнце, прикол, дешевле, Татраз, Татылк, Шачует, кто. Kald müzik şov tarih. Муха? Kald hacım yoksa kald evet so şvart müzik. Şahs kald müzik şov. Kegi geliyor kald. Yok kahul. Kegi hul kaldış. Ez kegi çare kald müzik şov. Kald müzik şuyet. Вот что, неудобно хититься, что хата, ага, селган са, бичмо, айн, таган са, общица, бичмо, непонятно, но он, тошман советы по-любому, дах, сок, по-любому уже пол жизни даял. Сюда, непонятно, каукса, притыкала, сюда, или ехать вот цуэл. Прощение, строптиво hoşmaz yani. İtalyanski ya seviyorsun. Ja, İngiliz yemez. Zaten Челентано, Челентано, Итальянский Макрон, итальянский Юрий. да, Адриано Челентано, Итальянский Рональдо Макрон. Гутьеррес, neler Taşı короче. turtu şirik dağışık. Ne o göre ha. Taşı gibi dağışık. Вместе закон, Ha, да. mesti zekon. Ha, Вместе. mesti zekon. Украшение стриптиву идут чагардок, штаванны, чуйца, черми, чуа, халабюш, короче, вок, всех тоже. Машинка, халхуан, лепчица, и умлели на пикин ваяцер, и вот это дело. Итальянский район. Итальянский район. Да, Челентано, варка, чуа, аванны, чуа, халхуш, короче, эшер лёкш. Вот, миллер, Арнелла Мутиери уже как актриса. Короче, еще, чего, Паенкину мы из 60-х и 70-х годов 15 И червонта не иш дагдон, суна дагдон. Что же может сказать? Мне интересно как-то. Diskoteek, als jij geçen intaan halvalar yarışmalar. Yok, verir, menü var. Razmalar. Hiç söylesem. Aiznik varsa halva olsa bu. Yok, Evela Gute, Michael Jackson. Herkes biliyor diye. Jackson, Michael Jackson. Yok Jackson yok be. Jackson sana halva ol. Değil diye şu derler.
Макрон Брек Дагион. 80-х годах. Джексон يقعد الميري بريك. Дискотечка такие хохлые головы. Сон Дагион. غالى عينويا. Сугала и инвазы, что всю жизнь он шпанерсон, что далел умысленно. Мост метр на бешта, шпанаят, и везом ерзун 80-х годах. Катая мира ميشورني يوك بوش ورخص. Мичорина езерс يوك бетук لقون. возрасту. يوك بوش بريك خوش ورخص. شو Йоком يعتبوا الديسكوتيك целуется. سيتشر. И баки бошну, вот вообще пацан, кони ушим возрасту. Каратисту, боксер. Да. Из возрасту дела возрасту. Возраст, крепкий возраст. Здоровый, крепкий. Алоды, боже. Москва. Да. Москва из Дабар, да, еще возраст. Шелигуюча, кон олжлака ашваркас, кон айну. Сумно, что несколько раз голосую мечу поселка. Я хотя возраст, от морозок. Ах, да, море, ах, ян море, светло уж. Вот первый, томя. Dat движеншлин josta kaloriča vivin karina vorke, ta svetlo šorke. محتاط. On mukta. Ну ша диккантори мухтан атак тан любойхум сахум хошцо хадокцо. Да, шабан мишурнер. Мухтан озеро. Алло, лакин манут. Да, где что цена? А что мне нормально, думал, конфорон, все. Жестоко, что швали жумовствен, да, и сад животное, что ай, за улица бывает, Христа гонит. Сейчас ука, то отзерва, ну, кизалел, шор. Да, это казал его шорт, да, это холодно кровный, это от мороза, ксан штун, да, цум. Кыжак, это дерзкий, это жестокий. Кони еще дукоба, да, бакер бар, чува. Еще так бог, лала, бог. Мабуя, хелбол. Мамандра, и гони, жени, каисай. Каисай, Washington, Washington, изи. Первый каратист будущего, хелбол. Выпускники. Кони биг конторон, личница, сума, хитрица. Он же делал, Шо оккел, а? Оккел, انت اول شو из дикан волшу боре, ну. Уже биться было, ну, сундук беш, тоже вообще мастантя, тия мастантя, боса. Катая мира дух беш, тоже. Висхани, арслани бор, да, с тобой зовут, катая.
دقم دقسة دوغ يشتغل دقة قدام كتايا Вот, да, это царь, друг вашу свисхани. Царьга нога буйся, раз. Он догнал, как дискотека, شلش عشبريش أوكس Ну, уж катаемя до недалеко от Харгуи, лака аш баркуш. Султах эртен, цундео шуи дудаю, жол Харгуи. Ну, вот он, кеги моя. Само, четвер керицеца. Суни, озой, дагцедохсун, да дагохсун, мутно. Ценана, о, вежливо, ой, дикерка. Es висхан комнатер, инош, коби мейгабош. Онага царя буся курпас. Что катаемся, канта осу дот, через него что возит. Дик веш, что вообще. Вот шичуала тоже дудается, он крепкий контворцер, декцеох, он крепкий спортсмен, ори, якши дьявош, серьезно уж. Вот санхи и так серьезно сакой. Висханом косанца бригадир говорю. Да, что Ревисхан уж, но дело борешь, том тядакал хан борешь, второй том белчхан уж, вала, что бинасун, духомаэри уже газа, дагдолсон, задагдолсон. Вот третий совхоз, Дагион, Макрон. А третий совхоз, это Мичур после я, а? انت Вот يو теперь, شنو ميوقع غلطنا теперь даже с дуаткой, шпанари, дагдос, Мичур, не... بوك علي يشغل غير بوك друзья что Служи, тиш дакциосан, астантом, киги мадаризо. Подвал шода, видишь, строю. То жизнь, дорожный вокзал, тягаться. Sana ostor to, сатум ярцун. Так, тига цуната масит комнате, тига радио то. ايش ما هو هنا ده مال ده Сун дагам цабой, слышь, كرمانش дакциосан. كرمانش Да, созо море, мальчика. Сундук догбор, ну ده مال بوخشين ده قوي ايش ما هو ده да, уже дагам цабой, слышь, дакциосан, а так за Маршал. Макрон маршогыл. عشان موكشة يو Ветеран маршогыл, ламан хо маршогыл. Маршал Бузас, маршал. Пусть кланзас. Ху багра. Пусть кланзас, но не стелас. Пусть кланзас, бо. Не стастас. Zazi, bir sılacım hatun izleyiz. Ока, Франция, мой пусть. Як мы было, если что, Сумадат, маршогыл. то Маршал.
нас 12:52. Ночь или день? День. А, такой. Без 8 минут час дня. У кого же нях душен, ажло. Сейчас еще время переведут, еще раньше будет темнеть. Дальше Ашхари. А у кого уже перевести на время, на час. А, уже перевели на зимнее время? Да. Золча عجل. Водор чаржем дукарис соур чамит, авор чахрюк. Сана. Что Франция усо, что волча bod ицбул, швух как бы полная А, ажиотаж. так скажем, что но это, но де Франции, но больница Париол какая красность Парижа был. А кому уже цаса, почти цаса уже ажил. Железо, сумерки, ну больше можно. Вот, буй полный ажил лазю, а так ажил еще. Просто такие, ну холоды, что делать, то есть просто лямнишь дала у моя. Нейтрально, площадка, мы уварили дизайн, а ссылка у моя, чувак. Так, он любого шваризма, буду ордер, казим, одюсь. ЧДП было. Нейтрально, площадка, аю на боша. Эх, на все, чем я этими. Eli bavinchu eltulurio latmetka. Elchi. Юалай. Было. Lat da an Eli bavinchu el. Eli bavinchu. Eli bay an akkoymata. Или бог шмет. Халюка так. Ой, или хилмацхали. Elish kaznin. Болаксан. Eli bavinchu. Казнь была. Макрон, Хачевен Макрон. Макрон, я хочу теси скриншот гирим. Герцунах, Jan Герцун, хибаш нахчумата, есть сахасун. Eli bavinchu el yazin metek. Hu el kayet amakinse. Eli, Mumbara, Eli, Eli bavinchu. Babinchu. Не бам. Ну, Eli bayan metek borgsan. Eli bayanchu borgsan. Акой محتاج تقول Смотрел я, Александр. داغستان خيط أحدو يقع نسوس داغستان خيط أح أو خيوش أو هاي أو مخكا غاح ويبي عاش أولح يوم يورت أولح يبي بيهم تيوش Бэй, Eli, Бэй, Винчу. Да, сагулис. Eli, Бэй, Винчу. Альни слох. مو لازم Eli, إيلي и إيلي Бэй, Бэй, إيلي Винчу.
Моя зерре что Эли Бав Винчу. Маршал Душок Махко. Содик Хази. Хос. Дикхыз. Эли, оказывается, это не князь, в том-то и дело, нохчи князья Шхилабас. Эли Демосборду, проверенный народ, проверенный человек из какой-то семьи. Эли Восок Солейву. Солей – это принятые казаки, евреи, кто угодно. Тоже граждане полноценные, но не проверенные. По сегодняшнему эквивалент плебей, но не годится. Вот такую версию я слышал, Солнцаха. Кто я такой, чтобы судить об этом? Историю надо знать. Хегар Эли Борг, знать Борг, да. Хаттер дал. Вот я все-таки думаю вот так, потому что князь Хулил, молодец. Князь точно Табоас, князь любой Табоас. нормальный. Нет, Эли, вот Элбох, вошдах, знать Борг, хули Эл. Sen Peter, truд gosuni, mel hepol, kadu chun hunza, mel erdu, amel, хороший понимание, что сунца. Ветеран наглядно объяснить, да, суал эртум. Амел наглядно объяснить дичь, сурт объяснить дичь. Армати за аватар генишун го бях конах бокинах пахах ижен совещание ей больше цейш латин аватар генишун. Геном, ген. Хел амел го госун и сундалдич и дош. вот, например, у тебя, как Задорнов, Нохчи там, Ахейтер, он приводит все слова, там много, это святое слово, оказывается. Ос отдельно элч блеск хунд ол ас хунд олю астуна вай тос ол молния. Молния. Оно создать мадуй плюс-минус дол. Положительный, отрицательный дол. Мархи. И швоушах ч кос дол. О дол кос. Кос ол. Халх вода и блеск. Кос. Ком. Конах. И кадоча. И блеск означает, что от звука, раскодировка от азан, от азан. Bulat, dik kamil chuol il khidari wayn, dik kamil chuol. Духи. Dik kamil chuol, dik wistul shubog, san ist. Pulke, dik kamil chuol, santaga, ne? Rimnit, de chinsa. I wistul shkahia gardui, mel wat I badeg nisdeg, hasdeg duch, kahia gar. Meli ishta et awar, направление камел элча. Разговор это, хазник дикник дюч. Kahia gardui, wat wistgeler kahia gar. Mel дикник элер, хазник элер, пайдянdik элер, wat ishta. Представляю, элчун бай, суна мишт ахтаэль, изамит акюхат чуда, уман уэлири атер, бочуд эль сэй awar, ду ishta. Элгартер сокиет awar. Интердолич, что со связь плохой Эршин, если я встревал в разговор, интердолич. Вот я хотел сейчас добавить кое-что. Обал, там много слов. Там Ахмад Махмудов целую книгу написал.
Тигр Хаялович, там очень большой список. Булат, безусловно, прав. Это правильная версия. Обал, не уверен, но Шамадар и Дош Сайгар, что Вош Дакчо, Ба, Обал, Элчо, Ба это чувство, Ба чувство, Рай, Ба, Га, Ха, Ба это означает этот звук чувство. Рай ба хунд олас, гайрне вежа, гайрне хусо, оли, рай ба, а гайбант кварт белчо это хай, гай чувство, яхво, генах, не слог, кстати. Барт, бабох, йол, бабох, аз чувство дол гумонт не слог, бог дол аз блеск несло, яркость, блеск, ла долча, милхадешта, ла дол аз, но высь, лак, высь несло, шадол и кодж вошах, и аз кодж вошах тёрч, цунх предложение, да, аз стидол дош дол дешен швошах тёрч, цунх предложение, негарду, тала düz и дош дуж, и меан билгл док штол хум düzün док чаха, и масит азо ши меан шдало штол хум унти от кодж и дош дуз е меан билгл докш. Иштел до. Алехет, томонта ойлеш, отомонта. Ты шли ликханюс, цанта айхам цевелос. Ширдешнеш, баклор, ширдешнеш та, данисло и шадегиш. Атакел дол дешнеш, да царц путанец кол, да, белгло, низме анцадал доцу. Я дол. Вот, между прочим, антитеррор, стоящий Хазанахсон, Маситус, когда он разбирал важнейшие слова, хайкал, лоб, лобная область, сами понимаете, в наше время изучена. Хайкал, там ясновид, то есть свет, наличие света в лобных долях. Не лоб, щит. Вот так даже. Хай, меча. Вот коробка черепная. Хай где находится? Билглоншка. Шиман билглоншка. Защита щит боча. Не свой аз. Кал элча. Защищенный блеск ума Богсан, слово ал это ум, ал, от мозг йол искраши, то гинска мухялата искраш от мозг мосой ще Бог беш. Сонца нахан его мот яхин, сомон и до школ, شيبدش معنى شامدر حدوشتو قص и خنخ сопротивление или и молниоли
мухина и дош ишт низ, шей именно шей от аз мяншти ишт низ цеялецун. Шир дош мод, кен дош ду. Физик изучать, еш нахал без иштум изучать. Лохар халхайш и гурдац, касгалурдац, ишт дудац алдешун. Ламт охайш гушхул мархш, милх мархшу, от мархш создать дешел реакции. Мот дукко шей қайлон шорш мот бу вайн саха этош этоижен и гучбах и биц тунх дол тунх йол қайлон шкуча вай иштин цаби цаам бо дел цабюс дел вердук вай упрощенно хен бери олш дол та ед мерз бери док штол хум деш дош ток вай дош талха деш أقوت بيرو شيغما الله دعالو تي شي قي أرث شي قي أمت إدوش شي دعم خزر إشت دالش دحو إشت تلخ دوش نشدو Булат, французский язык бас, канадский занятие, французский язык был. Я штука разница он. Засыщает шакалк. Вот старый французский мод, Гитборг и Канада, французскую зону. Казахстан. كندا فرانسوسكي دو حرخ المايو انجتشان شتات ام بيش انجتشان حياة دوك البولشي شاست كندا تاجم يوتسك فرانسوسكي حياة كانوا انجتشان حياة كان تاجر من البشر Да, это старый французский мод, Борг, Царбичвик. Сахан хам хай, Царбичвик. А так старый лет 100-200 назад француз Бичвик был, он французский мод, и Борг, Царбичвик. Но Саваш, канадцы тир два лонга шпующие, два языка знают. И у них Да, канадский я акцент знаю, называется. английский, Английский. французский. Ты что имеешь в виду? Я просто не понял, брат. Я объясни. Канада, французский занятие, старый французский мод, язык бейсбол, француз бас, суашо. И что объяснить трехсон? Вообще, Между прочим, Саваш, интервала. Вот черно-белый французский фильм «Хожи» черно-белый. Там другой акцент, ты совершенно прав. Ан, сан, он, олтер, ан, там, да, ты совершенно прав. дешный штат вообще, вообще цадуется Борг и старый французский дешный штат, Франция цадуется Борг. вай мат доктор белголон ше что я сдюсь и азнаше доко дерше шадерш божествош определять есть что дешнеш до и Эльборг Милуар и вот от югчица божество до что и Эльборг Рабохор
очень хердук хан холра ак ам ак амон ак и короткий азнаш ой дешнеш калело что и шадеш божество шлело что дешнеш что ак угур угур халхинс алдешен ойли чо адам дохрхум билгал докшум قاستش أيام شعموتا يحالخ ليلين دول божествошти حدوخ что дешнеш мод от дешнешти от божествоши церша и охш от богш бубох чаршеш боге таце харишун ош мадат адамш от адмуша қол ши от божествошин це шин ши дагома бог ши баргома бог шин хаза شي بارما يدشنش دوج جاها يدوش دوج جاها يأزنش دو ليلوش يدوش دوج ليلوش دو يبилгулу лелош шел азнаш и сопредставление иштюк от сумон акиданистин ойлича цадош ха эца элча қичдаш дохш цафелч шадут ак фет ho ишти цунс нисцалуш фелч от атилма уй нагах масит дош ширдешнеш масит дош именно из азнаш билгулонш от масит дашнашка чабилгло еш танис делча так шек шлашеко дайол билгулонш мян штандош фелч بالخاقوم خليلي فرانسوسكي خليلي انجليزكي بيبا شدات Булат и Варабо куду нохчумата воймат. نخچی مات دوق شیر مات بو دوقین مات بو ученеш бара бохчун гладохчу 25 миллионов шаду бог Кавказ лямши возраст Рабо куду воймата. Яхма беласун хамца. рабохор именно рабохор божество ю малхахошту амон рабош азем Ташта, он шказам кажется. бог солнца амон ра бог амин оль амин бог иду амон ра амон аледитига тахарата далду Индусы шию мантра Ра. Ра означает там общая сумма всего света. Значит. Сат Чит Ананда превращается в Ра. И Хаскамата, шарлатанш, бутика, задорно, они говорят, Ра свет, радость. Ну, даже у них получается Ра, то есть действительно. ра означает свет солнце билглон шьеча свет солнце не яркость алами буду потому что источник света ра Ах, Булат, Ухылцунах. Разные народы очень часто там состыковка бывает. Как это объяснить? تقي Совершенно разный народ, тир пересечение, перекресток школ смысловой. Тир дура корень свет, покайра дух случай
вообще в мире много таких случаев, моментов, вернее. Это как Ну объяснить, да. интересно? Ну, хажу ра, возраст вот этого божества, вот и вообще это значение лелушо, гуман возраст. Это же милха, ком, милха, племяш, милха, адам, он может оттуда взять вот и лело, что ли, божество, потому что ин мадумас адам, а где это не используют, вот иду вопрос. Они, значит, от этого божества, они были далеки, Цанхездати, не дошло до них. И чао еш душун эл дючдач у нас личные конспектуали, муали, бог бога, да, хобби али, или что он. Но вообще, что вы массо народыч, да? Что мы произошли от единого общего народа, высокоразвитого, вавилонского какого-то там, видимо, вот такое объяснение или нет? В смысле произошли? Именно Ну, один народ? не, на заре веков, там, где супер люди какие-то, ну, видимо, да, там тезис, там надо теорему декларировать такой возмутительную. Очень развитые люди были очень далеко, давно. От них мы произошли из-за того, что там какие-то бедствия произошли. И ждуйте, да. Ну, конечно, разный народ Шхалхарю, но эти все разные народы объединяли одно божество, одно верование, один язык, одно общение, одна культура. Вот кто воссоединялся с этой культурой, вот они и сохраняли эту культуру, и кто откалывался от этой племени, вот нахах, кто воссоединялся. В те времена переселения были народов, переселения. Да, да, Вот да. вынужденно под нашествием других более сильных племен перемещаться дешево. Допустим, есть Болгарюк, есть общий Махалиш. Волжские булгары остались, а эти булгары уехали уже перекочевали, перемещаться дальше по Северному Причерноморью, Абан. По разным путям. Уэн мухачар Аллах, какой-то Магомед дуется, о Давиде, Хавах вот Аллах, он очень чуть Давид дух. Цигары Магомед Хаво разными путями. Я думаю, шахут. Тем более те времена, за племя, и он на этой территории пустых земель, тем более тогда не было. Он даже долю акшу. Время разрастается, а кто-то вынужден бывает уже покинуть эти земли в поисках лучших земель, свободных земель. Люди перемещались, и тем более свои божества, культуру переносили. Даже возьмем этих гуннов, возьмем. До Франции дошли. Тюрков возьмем из Сибири, где? Турция никогда не была тюркской. Вот Сибирь, Хабяхкан, туркши размножились, на Кавказе они, Турции, везде. Перемещаться, дешевле свое язычество, шей культуру, асяхнаку по всему миру. А вот, например, гены, у них перформанс единственный, чем вот гены славятся, издалека глаголят.
Ген по-чеченски далеко. И еще Генш, ветви. Это тоже из той книги Ахмада Махмудова. Я сам не знаю, что, как там, смеяться или плакать, что там, что это такое. Marshall düşük. Boys var workshop efiri yürü boğuştan. Huma gayışın tutma yaşı yüzü. وشو شو بدات شيخ شو عامل Sojim halk çuvelçkan. Ya zarins. Dayvulil haykırı qaju yetsa короче. Какой шуксон из вечера? Кстати, ген дождь, да? Ген женус, хадел, латинский женус. Вот знаете, женщин слово, как Эйфелевая башня, символ китайский, жень. Корень, род, человек, 3 смысла имеет. Даже китайцы, ну как такое возможно? Вот это как вы объясните? Ну вот это сейчас кто объяснит? А Эмборгуду, там Эм, Эм. А из Сунцаха, в связи с чем? В чем там спор? Там состыковка с другими. Эм, ам, со значением ЮТЛ, фактурасы. И полет Богом использовать, применять. А из Сунцаха он вообще хазна даст была. Ну, крыло, там, Не, ну да, я хасан, но чтобы это с чем-то сравнивал, соотносилось на другой. حوزة إم دي الله قول. Да, ногче матах, ну чтобы на иностранное это было похоже Сунцаха. Üstlük kılınması yani maaş olunması yani. Tam kat ne kadar yaşıyor. Марш войл, хат. Aldı modullar da şu da tam oşulu moyu. Tol ne intranlik kanalata. Efir khilta un borsa ham darq son la tuma khay karsi shwarzo. Июте бошин, спёчим барон арш юят. Элера qaça элерим са. Байсангури канал, Байсангур канал, что я Сунцаха. Po is cho karsi ne intranlik kanal. Yazici hawat tatqi. Kariyatqi. Шокчу сыл кто сырым бар, цатесатецар. Хила. Ламан хохайон, хума хазион, ютери. Silka yatsı o çoğu doş bola. Silka yatsı. Маш, довод, Масу. Приветствую всех. Марш вехил, марш вовел. Bak ne belli şey dist kılışu şey hoçu eşen. Yazo mecbur bize sil koşla. Ne olur söyle şunda. Ликду. Марш Бога Бежри. Хинс только что, Байсангур, ссылка, я слышал сейчас недавно, Сунцаха, только غدوخش مارش وغيل بوك هنت واليا شي غدوخش ولي تا ليش جرجلو دوشتك مو خدش تا دشنش مارش وغيل بو تا تا هو هون تا ردنا اولخاسك حويش تالارمت بورش دوخش دشنش كوكسون
Assalamu alaikum ta isa sa sukhoi desh nashtui. Dalioki da tam ali ol shkhli bokhsh dolum shtui ta ali ol shkhli do tam ali ri bokhsh do chnat. Marsho tam ali ri ta alweg bokhsh har hadi ana do هون هاي الآل دا زيخوش آل دي زيخوش دشنش نوش هاي دشنش نوش هاون ات دشنش سميسل خا نوخشي وول تجن وكنا هون سام ديت سميسل خوريات سون سميسل ملو اوا تركتو وات دون مارش ولا شو استاذ مال عاجل هاي نوخشي ويخور دقون نو هون سلام عليكم الله نوخشي وات خور عاجل جي هي دعوير زين ولا صاير كده تروحون موثبيتو نوخشي وات خور ده تاي قميل ديش تو همارش ولا خاصيات استسراد وبودو هنوخشيو تو السلام عليكم يعني كده خيلو لاس دير شبايس كده عملوا مخياتي شو هاتهم دبوس هو يخور دات يتي مارش ويل هاي نوخشي وهارم نوخشي بوس رازو يتي يتو كايو سميسل شو اس ذكرى دو توق سميسل يتي وخارم وخن يو ذكرى دو تاس نوخشي خلي تري مارش ولا بود يماندله غير قوق مرزوه غير مالدول قديش نشوف ذكرى دوتو قصي نوخشي خلي تروق وشاه السلام يوق ذكرى دوتو مجمد اللي بوخشي ده تشي تام قدر ننشر بوخشي دوتو بس هروي نوخشي قومهم دو بوخشي دو كار Вот с этим, ну ладно, это непонятно, термины зазубривать то, что ты не понимаешь, из-за пользы ее, но прок, польза елер с этого. Нет, хатер дешхайна анька, корки мади хатер, харам ду. Ой, с таким одолжением, зачем это надо? 100% истину глаголит очередной раз. Дорогой дядя, ветеран, каннибал. Sohezishun tanda. سلام يا سونا كستك سكي هيخم بيشو شغل واتي تا نوخشي وات تا نوخشي بيزش وات نوخشي دوش وات لو تو سلام بوخش سون سلام بوخش باكستان تو هيخم بيربوتون دزل بوخش اربي تو بيربو سور تا غير قوقيوت شغل سون غدو اولورك سونا اسا تا بدل اولك سلام بارك نوخشي بس هون مارش اولبوك ديتيون السوق هيخم بوخش بس هون سي مارش وربوك شو دزل دوتو دوك سقوم دوس ده لي لاديش البعد قاتانا طبل نه ايداد كنا هما دوتك دويه هردو وجدو بوش بيت بوش داك يرشبو نو خدت الهر مارش ولتن سميسل ليتون البيت شوش نوخشي هروشي نوخشي سونا سلام بوغ سونا حمو اندونيزيا هايين شوتون دوتو دو دز افغانستان بچي بزين ودوتو دو لبنك سون يحيخن بوتر قصود يا صابر ديال شو دزل شيء عديد شو سي دزل دوسا سي قوم دزل مديتش مارش وغير دوك سدزل خي قوم دزلور شو قوم مارش وغير بوك اش سلام لوري دو سلام وي دوتي خوش دو وين ادي انا شو دي انا دو تفتح هون كوديز داستينا دو صابو شي نسخش دايز داستينا بو يجي يا بولجار كيتشا نسخش ديني وين خوش دو داسي قاعدول قام دا داسكوب 16% ترى تقعد تركوا شي واش يوخ واش بوي كوبش اش شي صاحبو كوبش بوي خير عرب واش خير بوي دوك ما بيتك سدزل سنوخ قوم مارش ولا سدزل دوك حانك سلام دل دو ودا سدا ودا تشدي اندو ساينك دوك دزل حين دزل هوسي واجه هون حانك دو ودا شو كنتو انسو سمارش ولا بو قد مارش دو طول لا يستاهل طول دوك دزل وحينك حينك سانك تروحوا سانك دل يرتشوا عتون ده شو سانك دي ده حينك دي ذات الفيس وتسكوكسو. Кстати, вот такой вопрос, ветеран каннибал. Как бы сказали твои критики, вот, например, хот омбенву, хотига, голодакбенву, там, холощ, хагин. Вот, а может быть, тебе это показалось, выход из религии? Остальным чеченцам как быть? Вот спросили бы. Не, ну, может быть, ты нервный, слишком там, нервный. Поэтому ты отрезвел. А остальным как быть? Вот такой вопрос. Как сказали бы твои критики?
Ama допустим, даже нервно хилишошу, хилишошу, допустим. Но, содали мухачи, сакомум дуи, сакомум, лило диш, мадайвай, омум, вай камхил дада реабчдала. Это, сондан ишкилкан, татег ши по-разному. Ситуация шмис, гал волш мис лушхул, и лушхул ахшдельч, кенник бютшул, хотя он знает, شاخرت شوي نو حقومهم حقيت ولا حقومهم خيت لو ديش مداتي تعتك شي تكيت ولا قال والله خير والله مخلر نو وقنا دقي ديش قال ده ليش يشدت وكشو بو تعمل شو ايش دو وي هو دوتش لا وي قومهم دوك وي دوتش كوكشوا وخصون زات يحتو هم على يركوش يستهو واحسود يحتو ورت قومهم الهدوي اللي هو ديش مدوي سو مخلشي ده بوستي كنيك مخلشي اتو من هدوي مدوي دوتك اها مدوي اللي هو ديش اللي شوش مواتو يا برديه ديال خصم بيختقوا هم ونر مال مباحكه حنخشو باهلي لو ديسك خصم بيو خاخل سبيساتو اخوت انت تقول نخشو بوخشو حوت يحدوك تنبول الليلدر ثم سبيساتين خلقوي قام يدش بايس يلو ديش دو لا سلا ده هر هنت مش كاتش ده وين هوش دو تيش ده لك وهاو ما بيلش صحت ده قدريس ديع سوا شكرا ديع هنس نوتش مات وهم شادك اشتي تديوش دور قمنا لدوش ورسه شو دون نغاسن نوتشي هم قلدلش دش باندر مو كيبرلق بيزوي نوتشي اللي مو آل ديزوي يزر خوتشو مو يزويز ميوش متا ميوش معانت خدوش يزد ديستو شي قولنك داليلش تان ويزر خوي بوشورت حالي نشبو كل بولش بو سير يزش دول همانت هايش بولش عندك أطلش تك حيقوم هدول بشدو إيهم مش دادولش وي خدو دين ده احنا أدبش سن دليلهم ليردوه نو إدين تيجي تستعميريوه دون إيرلم خيتسون حيقومهم دالا ما تلابلش ما هم تفيتسلش وي نخشي قام دوي وي تا قام دي نش وي غلقش دو هوكا تا بوسو الدين وقام تدو بوسو الدين ده لي قام نشخيل دو بوسو الدين حال هذا كان بوسو الدين حال هذا كي حوسو بوسو الدين شو وي قام بيتوش دا كوندل شو ايش يات هاي ده شو ايش يات هذا مش يلا واهدو هو عندي اتل كويرتو هم شو دي نخشي وات وهذا مش يات غير وهم يلو تقواتو هوكا كويرتو بيتسات اتل بورشو شوق هر بورش خليه شو تقوات شي دو ديمش يو عند يحيجر وش تيش بخير وكسابر دي حوتون حاجه يش كوت احمدتون يش من ناق واستقلر ميالدلم هو هي ما دادت تاع وجهم كويرتو ولا انت زودري تا زودش دي حوالي تا مو تا بورشو ويلش دوك شو دين دات نوكتي هما تدش شو وي شو اربو يوم تعيش لو زودري يوم دوي حل هذا كي زودري كويرتو بوش وش شو هيش سلقو اربو يوم دوي تدين حلت نوكتي نقلات شو دو ناقوس اتوا انا ناقوس ايش تم سام وقت هو خلق تمام برجن سن نوكتي برجن خلاهم هاي ويش نوع اخوات يوزر شو ده تمام ميل بورش باش بولو بورش داخ هو تقول اخوات يوزر وشو دي ولا شو هيش وش خلوات ديش يوشياس لبوش جوانا هاي وشسن اللي خوات في شو قدات مباراتها وش وي نوتشي قوم غلقستاني الدش باسم هنا كيرت عني سوي الله خير قد بناتي كيرت زود بيهن تساويش غلقس لي وش الله وين دون وغلقستاني خوش غلقس داتا سونهم بوصل دينا نقدات كنك نقدات وسينك دادي كان حينك تبغى داقا وين لوزر اوكي لوزر ديك متكر هوندالچه اربوشسن دو بريس وامدله سبيس يا تشدو سم تشدو شو دو اس باش كاتش يا عيال ولدات اربي غل شوتي قاعتوين بلغيته واچي $500 او شتوك شو دو ديالو سم شو دو تونه تون بلغيته ما يوش دات اونو تام دنگريشاد نو نوخ يوم يا $500 يورو زودري يوش باك نوخشي اك شي شاريزو چون يا متكي لوزر كل سين ايرم اول وي تونه
بلخي كل بلخي بربيش أكتجا قد مش نتجا ناني وكهدو يسا يستخل مقدري ولي تانقوك رأي تاش قالوا توكو يستخل مقدري ولي تك خلوزر ده حم داخل نوختي حلق وال تك بيت بوت سوالي تليلي يجوك بريادك ليلي ودو ميالدو خلق وال يستخل نوختي يمش تانلير هم يسا خلق يمش ده تان وكان تاتيح ديات وين تاتيح ديات تان دو قومش دو وين ما حكا بيحكن وين راسك شنا بيحكن عارف شنا بيحكن دو قومش دو تان ديت دولج تخل خلي يمش دو بيت بوتش ده كان دولمش دو قومش ده بيت بوتش دلوي دلا كده دو بيت بوتش نا ديش شغل هم ذات نا بيت خربات تهديت سمول كدات شين لو ديت ديش دو تهر وقت دعوة قرواس دا المقلع دونا ما جو تبوصل دين غليل داش دلا داتا استان اوش تكودو تانا سيداس نان سيداس سيداش وهاوي سي استحقيقا نصر القستاني لا مازال الناس ما راك باس كرادو شادش سهينا نطان سين دتوش شو فمونت يجيم سي كولتور خيتن سلاسون سي اموش سي ليفرش دعوة روح روح وش بخيتها هذا روح شيء ده تقولي وش روح شيء وش ده ما وش ميل نوتشهم ديك دو الإديش دا إديز الإديش دا سوون الجوق لوي تا تيجي يد كمان حلوت شوية جرجي بقوي لول عش هي بقوي أتتنش بوصل بابات لو تعرف بوصل بكرستي بو أور دوستو دات ويريك عن دوحش إيش ويريك دوخش ديشر باتوي جينا لول باتوش ويريك شعبوني ويعرب ويريك شايفتي وينخش دو إير مدات بيشر بوصل بكرستي تديتو لول بقوي شو عش جنبا شوش مقردو وانت ارتاليل واشدو طبعا اتفق امال داش بياك موبيلا سوق اخن رفع اللي تطير تاع اسرائيل سياسي تصور وغال حلقيا جروزنا حلقيا وري شا وسبيتاني شي يوشو طبعا شي داس حيل وسبيتانيات طبعا نيت تكتيفيش دا جنك تكتيفيش حلوات شابا دا ولا تكتيفيش حلوات شابا شاشه ويغلقش ضعيد الدرشاش باخت جدكي وي قمال داشوك ويغلقش دوش شون تيسن غلقش دوش تيسن لارم ليرم بوش هم تاقينا شون بوش دوش طب لا دوك دوش نيرقص دون جدكي واني قمال داشوك ويدول خيلدو شا حلقو شكنا شنجين دو همش دو دوش تانا شي داس شي دار تيور بار داس دونا كيورتاق اوتا يلولهو اوتا شا حالتا غيحتنال حلقات تان يغلقش تيلوش خزقي تان تو حسوش يقصو داسو نعم خزقي يغلقش دوش تان ايش ويك دادا با يتحلم لا داشو شو راجل خدو جتك بويدو داغستاني حكايه عين دبان ويت عين دبخش اسرائيل دبخش لسجن خلق بيوش جتك بوش كوارتا يوم شو لسجن خلق بيوش وانت اتش مرزو يوي حيات كوز وكان داك ايش غلق دادا نتارك شاش كوز ديالي كم تاريخ شوش تعبو صوب ده هو خير هدوه جتكش هر وي خلخر هذه زوج سابر ديال اش خلخ موال ميكش بوكش دول خلخر دوجدو بوصل دوبو شو زاد تعم يحتو غير جيت كيبو تعم الغير شو الغير تخ ايش ليزغير كاتيك دايح شي تاع هو شخيت فزكم خز بيوش بويسن دو هاتون دال دو بيت بوتش بيوش بعد زته هو خز خلخ يتو جيت تابو تيغا شي دايح نت اش خلخ وال ميكش دات بوكش دول بيت داد حليل واش شو تاع يحتو خير اش كل مليون دي بو دات تيك دابو شي ديال واش بوكش اشو تاع يحتو يرتشر يرتشي وجه يرتش خلق دادا يحكي نقي دادا يحكي انت شو هو ديال ديبا اقصون ساموال واخي ما دام يتسالي يديروا لوق وهذه تيدش ديتو دوك اشسون سودم ديتو دات اشي دو لا دوك كان ديتو دو 60 كان ديتو دات وين لسه تو ديلا وين هيت دولة لادو دو وين كباش وقيتم دابي بتكوي شارع تاخير يدو دغا دولك يقول ايش دو مدوي تنخا تان دوش دو تان حيوز حموت هداي بعمتك هداي بالمتك هداي بوصل سين ساموال وات وتبدو تدوتي كاتسون شون وي شون تبدو تداتكم والوات ماشي لو لدو شون تبدو تشدو تداتر خيل لدو يعني تبدو شمتيشكس لك الا شون تبدو تشدو شون يشدو دكانك وكادين ما درت صدوزر نو شون ساموال وتبدو تشدو تداتكم زيلا
لا انت الولي وين صن صاو ستر بس إلك ستر بيوري برع يوري تسودون يوصمني هو طلع شو والله بالواتي بيسك طلع ليك فكانت أنا هو سوات سودون شموش بام وربوش شلون ليلا غلق غلق مش عارف ديش بروي هكا اتستوتش هكا توتش سيبريا دوش كيشك دوش مخيل نوختش قام تشور كودي غيرش بوش لون لا تدخلش إيقايش بوش مسو أو إن وجه كcultuur إيه لأن هو كيش cultuur دي هو شو صار أكثر مضيعة وبرولات ودي ضيقة حوال استيات اللي جات با يدوق كيما بدأت سيخش أتاك يقشخلو هادوين تابيرو توان بالشاه قوم دوح وجدو هاد أدب أرد يلير هاد نقشل ويجا دايولي ويقوم دوحي محدو بوخ محدو ودي بات وي محدو نقشي محدوال برش محدوال ويدو تا جهاد دوي تا مولو وي تا ميلو تا سان بوال بيشلو ستوكات جول مليو أول يول تا مولو شوية تسمى أحبوش البوات وحيخ مش عربي محكردين لدوكو داغستاني واشتحقوتش يهدوك داخلكم باكستان زكي نايكو كاستكسكي عربي محكا فوليجي وميلو الأول ألباني هون حيثم بيشلو حنوكشي حنودو والله هو نقشي اللي تحتك واتك ميلو ويك حقو موسك هون حيثم بيشأك هون إيه شربودي هون هر محكا بون هر قام دون هر هكتو هر لردي بوك تحتك ميلو ويك ناخد تحت هون هاي محك بيزر بات هاي مواتك هاي هكتك هاي ماتك هاكو بدنا يق سيري حاجة وكان شيلو كيف اللي الوقت راح ونقش خيرو شيلو شو اللي الوش هون ده حبوخ بات أورم بات إت أورم خاد وش دكوا يدكوا يا أورم خادو يا شرط حبش إت أورم اختص بالبو يشم وجه دخل العيش صندوق داير وشو بشو كيتر بودا موقع كيتر بو دي واحدة أنا ليش نشدوك الدونا خلدو نوتشي اللي طول خلدو نوتشي خلواها سوني دينا نوتشي خلواها خلدو صوبر كيش دور صوبر إيمان أولي سنادون تلبيني تاني سودو دا موقع نقش تكلي يسأل خيط تقوي إيش نقش دالوش دلا تقوات تعملني كاستكسكية تعفوليجية زكي نايكي إنترنت جولدوش تكليات بوشل تكليات شليتا نقشل دالوش تكليات الهيت زودا زود كليات تكون ده شيء هي قويش مش مو قوة با هر تك نقشي وات زودا نقشي تاهما دويش ده في الواش بات تبيزلو شو هو نقشي قوية نقشي خير مدات بيرتون تا غير قو ده تا ما هو ده هو نقشي تاهما تندويش سو يلا دايما تقاش داس سيبريا باناش دقش دقوين مثلا خوش دق إستوري شوي إستوري تسويش مداتي ويدون دوست دونا دبان شيش داي قيشير تسي ليرم تان جين خلوه تان ويجت لغاش حقه تان شاش كل حدار شي أجنش تحقدر شي نانوش جديش دلتي شغلان الخيط سونم تان أكيد خش توليش وانش دا هينسورش новый порядок ваш бяхихто. Вы порядок что она تابو نقشي شو عارف سلات بوخ يمشكل ريوتي خاصو نقشي شو يا يحكوا وشكل خيرو كنت دقوي لو عارف سلات بوخ سابوخ شي يتر نعم يتر استوني نينوش نعرفسكي هلا ايش هو برش لا تبوح كان تاع ديك بوش بوخ تاع بوش بوخ مش مال ديك بو هو شو بس تو كاتش بيرش تو حكاتوش سمت شو دول شو إيه تايو بيتزا تيورا بيتزا دولار واحد تايو شو يعني خلق شدات وين خلق شدات علي الوردوك ودار مولا تو نقشي شو نقشي دو إيه وين ميل تدخل كات مالناش قدوا وين نقشي خدات سو تعال نقشي بدي تخد باتش بدي تخد تحتش قلت بس إيه عندي السدي استاك كون ده شيء قومن ماستو وي قومن سنقشي ضايع خير شو ده تحت نقشي نقشي وبو شو أخشنا شايت زود يالين شيح تقول شيح بيردين شيح زود ضايع شيح حي شيح زود يا شيء أخشنا شايت بيدايت شوي نقشي تخلدات قومن إيه غادي أشتاي بيتشو جو اتومش تحسيه مشهور جنجر شيء تا دين دولهم ده تدير أخشنا شايت زود يالين شيء بيردين شيء هو كل شيء
Salzburg, Achschnisch, Hayutsch, Nierschburg, Kach, das Moll. Das hat es für man die Adel, und Nilderlomat ist so Hayutsch zu. Ich denke, was zum Gladuk schon, denk gucken. Любой Human ist so Hayutsch. Jetzt hat man dick nicht da, wohnig da, so Hayutsch, doch, Kach, so die Arbeit, ماشي نقول اشنا غير قيتكسن ضايع تلتري ماشي دغاش غالا تقول دينير داك شايف حاول واخا ومش دي على انفلات خور شاشه ثم غير قيتي تيجي تشا يسال ايش دي دكتور مفتي الموضوع Jetzt merkst du. Ach, Schäke hat es ja nicht da. Ich tue das, Schäke, ja, na blöd, ich tue das, so muss man lernen. Lül, so muss man kein heute durch. Ach, zu alles nicht durch. Das ist, der ist, das ist gut. Das ist echt durch. So muss, merkst du, bei Bosch Watson. Und das, da wird wohl nur Bosch bedoelen. غير دون تو درزبرغ شيش برقش دات اشطا تو غير انفلات خور شو غير دزلف درا في بريودا تونغي سوهر تبلا كيلو شو غير ما تشوف سوسيني دون الهدوء علينا كبوش انفلات خور شرط اش دوش در اش ديني ياكل تات دون تو تبد بس كل عوارض ايش يعال دير تك دون يبوك مالنش دون وين خلش بوش يتلستون هين بيش صديق دش فكر بوش هات دون توم ادري راسهم اسم بيجدوك بوك ساعات ايه مغيل ميسكا موات شلون ما هو شو يلا وات Am du Kadi, du am besten, na, uje wa kabel. Hetia, يحطون جيهلي لو بيز على كون راسك بوب جيهلي لوش. تا ناشي يا شمال المتش بوجو شكون. توينش كليل شمال المت يو شمالش أخذ يا تا علم تا خلق الفيديا أنت قوات ويدو تمدوي إذا رجوش ليل شتقول شو تشي فيدا يوش. صح كهيك شتقول تا ما ديش وات. شو جو إيديولوجي رسبستنيات تلقي. لا إيه غابش ليلش. سن ماستو مو. تناقوا اشتوسون كوزوي شتون تو بو شتان هاكستان ادر با اشتون شاجيم استقول بو قيت لغيت شقاتش نوش ديغنا قيتون جيم وقو لقو ش خن يقو شيم با هور سيرن شي داس عولو وغزال غوت حاتا وين يتقوا حاجه اولي وغزال غوت شبار هور سيرن انا بيس تساوي حاجه اولي تشيقو كيلومتري يا وغزال تا نوتشي وين يسوي حاجه اولي هون تسون خشوا هذا يا راح تبيت يغلق شدول مش بو تا اذا عدا كسيو دير با كادو يدوك موضع هايهم عادي من سام بارك ماشي يوتي ماشي يوتي لو بلغت أيوة شغل يلا كني يلا ما لوك يحتى يتشوها وهايول شوها هر إزواج وجي غلق بياخدوا يهرشتانوك شو بوهمش أهو داي أتيه تن وشا إم يحيو شوك يوتشول يحيو شيء قطع وقت غير شولا لا تشول وقتك خايه جدا خايه إذا خايه ثاني طبيعي غير شولا فطبيعي غير شولا باي هر جازه نقشيو بوخش هر جازه غير كول فيها هر نقشل بيحكي اشترهم شو وين ثان خلقيوش جوين تبش نشو يحكي تبورشيوش خلقيوش دوك ستركتورش كايوش حق المجوشين بوش يوينش خلقرش بورش داش دخلته هو قاعد يحديت هو شو تعمده المجوشين هو شامو بوسوك شو وش بورش داش داخل وش يحديت نقشي مدات ليش ديال وردات بورش واتش بولبل خلقيوش بورش شو دات نقشي ديال واش المجوشين بوصل بنعمك ثلاثة هو نقشي وات هو نقشي بياخدي شو هو وات هو نقشي وجه دكان دعوة هرا نقشي بياخدي شو شيء لدرهم شو أوي شو هرم تسليل ديت شو هو ده بورش واتش خلقوا شيء بوي إيش بورش واتش يحكن هو ده نقشي غل قوة خاين يدي أحسن نقشي غل دوتش دل هاري تون مولي اللي هو در كيتشو إيدر سابق دل بورش واتش موالن بيت بوتش مليل إيدر هو ده يحكن نقشي هذا قشلو هرا إذا تكر بو الحمد لله مش يقول قال واقر لا بس لا يقول يا واقر بس كيستوش فيك دون دم دري على إشتون على دم در ساعة ونالديش وبعديش وين جيم قال يلا تانيستو كده تتول دواقر يقر تان واقر وات يتيا
Und hoje struktūra, u darž, u ilšēn, saka, viršēn, meldek, šēn lūk, dielu, saka, virš, lūk, iš bu. Iš bu. Cerdolī nādu meldek, o nokčiču, meldek. I perut am da belči, I form nešjā, iš bar saka, virš kafeš ir dukoja, perut am dag doksu. Pēkboč dektir, I meldolum dat. Iršjā daroedik. Hunte, kafeš meldec am buur. Dolde, het steelman, dolde, zon, rodde, na was, zale, und der doch ben nach Bellir, meer wel zoet hulk beer staisen. Ta au galli ol hul hu shi ta bet da kafa hu do tam duklu tam sene litso. No her borsh nach zut ev muhteliler şu madat iştiyeli şu madat zut na barat o da yer ol hul kelik ol o da diyor. Şun meer wel bak. Her gezi su ha. Her tam bol be çuleli na khasun. Tam ben belbol enti badi. Ser zut ya bil ulaştırım. إذا ديال دوتشتر هون داج اتنت يحتو هم خليت تنزل إيش ديال شو وش هذا يولو داخل هنول كان اتنت بيحكي استدو يمش ديالين هوش بقسم Ginduk. Ginduk. Ginçen, ginduk yumuş kardeş. Valla diyorum, şeyli oluyor. أبو تنزل دي специальная структура рабочая сум гинах دي один случай хаксум بيحكي وكنت بيحكي أهوش بالغاية شو شوي ما كان كده هوش نخيل غير أخو كنت يحتوى ما شو كان أتمغلي سنوخ جيبو بوخش لين هوش بوخش تمولو إشتمش دي تعديتي ديوتر مدات هند حي نوخ من مال نوخ من سكت يشوات مال دو أربعة يتورنش يدوتر دو وده يتديتش مال غير وات وده مال وجد عوال ما يديتو عربي يومش تديتش كي هو دي نوخ لي مال ما تاخد نوخ ديوتر تهاني يشوات مال غير واتر وأربعة مش تدي تون بيه بكر دات سواملو دات شي سواملو دات قو سواملو دات تسموه اتستوكاتش بيلو مي Ветеран Ганнибал, я всегда в тебе видел одного человека. Алауди Хамзатов. Хасан сильный, харизматичный, сильный человек. Allah bir kabul akıllı gitti ya. Алауди Хамзатов, вот, единственный есть. Вот как он, ты, харизматичный человек. Он не успел никем стать. Ну ладно, остальное вы лучше меня знаете. Allah dite Stanisław Laso Ergunia 95 godina Macdar August dakle dosun Ergun čudach ivitski ruka adinat был ясным Аладим хатчун чудо дюнал до ширидек доsun вообще что он зудаир вообще Аладим что характер ширихас он зуда сунца улях туам бяшир войны формаях акцигах тагубин положение он мудой дуцоша دي قاعد يرتعد دي أو أربعين هدو سعر خوك الفونا سعر أكوكسيها تودره متقدم طعم غير بوالدان هذا تلش على دش شديد الغدة ده حارة إيش دان در مساعد إمش بير بوال إتل تكيتش مش بين بانات طعم غير بات إشتا إتسين زابودي ونسكي وإشتا طعم دابير زن إشتا هم دركسيكا إشتا إشتا دي قاعد يأوجه عاجل مودو درتيال ويل يشنو Aladis eliist berg kertega aladia kis berg was elitsu sind so hast du schon gedus wo huda die elis aladis so huda die so ergo nie obzat pasolkia huda die in berg was elitsu zuchunga yeri zuchu her berg was reatsel garoje shedia zuchu berg dai kiak ليكو ماشي نشتي باكنا بدو فودر ليك اوتوبوس يا دري ليكو درات مودوني دك تدوف ليكو يا دوني بتدات ليكو ماشي نشر على دير اورالير زيلير يا سنكشوشر هيتا شي جيرزون يحدوشر تاتوان بير بولا هنا تعميرني بريغورش السيتواتي يري ماشي نش гражданский دول ماشي يولچا ماشي نش ادايش جيرز خياتنا I mašinč atdajući, ako patarm šum cei cink šeduku, vasara haječe nijezek elče,
No tammo hatse yeter össe tammo delç er muğdur du tsakara yoet mesneçere tik aşbolishtat bisen bara der çüyaş datsa büsen ter akşe raske miçata o der raske miça bu batauş iş batmettiol iş başmaşkul erde hertro سكت بعد جاجي دير حياة دير إترنو إتخن ودي تعمل ليش ديهم حياة شو هتنو ده مو أرد دو تخير على ديال شو ديال دوش على ديال إنه إيزو دي شو ديال دوش يعني ده جو أنزو ده يعني هرب يكون قصريات سوا أشياء دي ده هرشي سوا إيش تطمن مجلس خايتا ناخن بايس تاتجين دلو ما ديوش سوج نا خا ما تخيي بس صح حسلوت ديوش ما خا ديس كوي هم دوز ديس كوي إستوري يوكي سو العرب история Швейца само. А sai ночи историю целюк. Совели. Да, духва хвоил хасавыш. Ваша, вернее, дядя, ваша. Но интересная история. Но я имел в виду вот Алауди Хамзатов, который там в сопротивлении чеченском первым, харизматичный, мощный человек был. Его ликвидировали шмелем. Шмельтер. ده سوا ده دوسن شميتو uvazik yerīca jēgina bošsa det joksan alaudu beka alaudu orku сюда. Естественный лидер был, естественный. И его там ликвидировали. Естественный лидер в естественной среде, в непринужденных условиях, где нет... ابلو وري يا اخي النخبر اوتوريتيت يا اخي النخبر انتج ورشا دوي تاو سمور تا انتج لا هذا قبل باتر شنو تاو سبوغ ور ساز ورش ادو شوري تاو اون ديادوش ديلا على له هرو كارت نوكشي علينز سوم تاو سين حالا هما وات شال يا فيديو شال مل سماخ ويزو شتك وركسون تاو سبوغ وات Алло, для порводи. On door allemaal die taal. Nel liquor els, wel liquor water el gaat. No on door allemaal. Это по 2 метра рост. Waarom geen water no? Wel is سروس دي water wel on door gaat. Zo is die rost جيب liquor water wel met 2 meter el water is. 2 meter. 2 метра за water. No on door is wel lekker water. Met 2 meter el is wel is on door wel on te door. بس ما تيش نخبر كويس ايل جيمسير ايل ليك واتر اشتاه ليك التر نو اون كنتور ايل يدي ويتر وير هر على دي موش اقوى ميوي وليش هولتيغو ايش يعني نخبر تر ولو يكون هو بويتا بويش ارتا نخشي بو بوخش نخ بوي البوسو نخ بو اول تر شاش نو نخشي وي ميكتر نخشي مرشونيت يا ويغوكتر يبن نخشي مرشوي تا نخشي برشني تو سون ساكياتشن تا تاچوينيل عربسكي مرشوي ابن شو نخشو من تغير شو تك دا وقع مو دوك شو يجي ده один в один бехм было один в один эссенция лидер вохн. Я к тебе это привязываю. У тебя естественное вот это лидерство, врожденное سيتواتي اشكا شو ليدر كرمواتي خل سيتواتي اشكا حان كان قيلو لا تشوقيه تارك يحضر تكيك سيتواتي شو ليلو دات استودي المبارك سيل ملاك اولور سيل انا تجول لك سيتواتي مغني ريشات لهم ده يا اخي تنا دقيقه وغادي شو تخل سيتواتي اشكا حين يدم دوين ساعات يا اخي تنا وما بس يدين ناس ايش دوم ناس دا شو احنا واستخروا رساله ريش حلقوا على ريت ناس ويقولوا no es naguas khilurso ya zdal что сишачи сюда наguas khilurusу ахарксу наguas tu харксу а дальше я себе килка свою рунда ситуация шка хан гацелил лохим вот этих шбруй этюк соцо ala дит аус или дукубуш если бек дукбуш больше бат это не каждый та халуа до чумам тенут долурдашно до садакким что это мой уровень. Девитерани теос до теркалдиярни гори аютшуд.
يلا وريد وين دوشت جين شلو تمتيا ارجون اور حوق سنه وغالي تشوكوش دو كوي غالي تشوكوش سنه انت اتسيا تاوسي بيرش درك اي مدري غالي تشوام شلو تشوام سياته تاغا داتما يات داتوغا يوب سيل وتياش دركتار يغرادو يسيو بساتك اتكريت دو اتكريت مدر اي احش دكتور اك يوول شوانير كروتشي اك اتشو ايتا اش بيرش واحد سنسوت اير عاتدل ال يوز دالو بوخش يا دو دالوش دا دركتو دالو دو بوخش يا دالوش اتسل دريدل دوش واحد سديش شيت دولار واحد يسر بيرش لا يتعدل ريزو هاتري بروستو ات شو اخي قميل دك دوخسون ده تو باي تعون تا ورش تن نوخشي ور هوكار ويجر هر نوخشل دايخش اشتي تاوس يغورو كنك يغورو هر نوخشي يغابيش تا تشدو تشدو هون تيخه تا ما موتو تا نركوز برياتنا نركوز يقون تا خس برياتنا ما غاتو اش يماخي دوكا دياتش محمد بيمر ميل دك واتر غلقش اشت هر اللي اشت هوني خزي تيردش دوتش اتم داتتش دوك تبيو حاجو يوخ ساميكو اتن خا ما خا شابيتش بوتي تك خزدي ثم ده مدتي مليون شكا نخبه نيخ باخ مشبوك زودري بيرش دوخ شحيز واش نيخ باخ انت وقتك وقت زودرش تي بيت بوت شوال بورش وات شوال ولتك وات سور خزو غير بيتش بوت اما دردي تم فامو نوختي شوت الو تور مدتي نو حويغر سويغر نوختي دايخ بيتش وات بيش بوكش ايمانش بوال بيش بو يغوش ميديا شا باتش ولجن دك ايمانش لربا بيستازر بلاتا دلديز سي بوال اباسنا بوال خار دوكم دوك ديتيس ديستريل كيو يرترواتس Ветеран, Лечь, с Добрый ним вечер, мои золотые ситуация, друзья, подписчики. известная, как там это все произошло. Как бы ты это прокомментировал? Я лично был на... انت شو شو ديك خيتش عن هودن سو ديك قالوا يا روسو هنت شو اتسون ديك سيتواتي تخا يردو نقول يا اخي اللي تعمجينا ايش حتى على هوتو على رزبور شو يتوقع تو بالخول اتشو هذا ارمياتسو انت خا سين دي تخطر واتس شو ديك ديك تخا Да, но кто-то, может, знает. Но это на телеке было, на чеченском телеке, на интервью пригласили. شو ديتش ديك دوش خايتا با شو ديتش ديك داس ونسخا انت سو قالوا يروسو يعني تا ما درديت تا خزر بيدويس ونسخا Речи халтыг иш баган радуе вокш, но зарызбокш атиел дас, но радуе вор, но цават сюда площадь улица кот маршрут, движешь палатки, что штабах отдот мовалишься. Не было воинца убок, но а буш пошуется амор. Ёж таудодал рош перестал шинахцер. Та хредуен уляца авор завиднерца. Ну здорово кантурка за рош тёгнахцер. Рош иште вегахпец. Абар калавдышет чиршмайре сантя. Аладын тя чирилча и огнеметы шмельто вирбо. Аргунер со счёр алады цены берут. Там что видится. Точно ханца валидат. Мяу из всех этих, как бы я не относился к ичкерийцам, Лечь, чох, стык, хитсон, прошел вот этот путь свой. Я, ты знаешь, в чем подозрение? Он там выступил на одном из съездов, Арбой уже там,
он добавил шейцагохай, что верблюдчи идти, мы со своим волком к вам не лезем, вы со своими верблюдами к нам Да, тоже. да, вырабишься, да, вот, и точно хорошо. Потом же его младшего брата назначили СНБ. Я вот интервью с ним делал. Дома у них был в то время, еще дома находился. Чего, приличная семья, и чего, Разведки он мать. Разведки он матеру. Да, он младший брат Ибраим Бош, Ибрашка Бош, который Москва цена ури, первый там Сохова цвета. Да, младший, Ибраим. Да, Ну, что он исполняющий машин, был. шума, ну, yok, сюда и вем yok, цари, издав батырк цари, начальник yok, служба безопасности в целом мире. Yok, второй там Белчанец, Кадыров Шкавел, что командир. Тоже нормально, поддержка, да, то, что Вахабиш вот. Сондак дождь, и муслим чебулой сквой. Первый примат, он конца права оказывается, список двух полей, третий, второй там дальше, несколько месяцев, его чаирка, Ибраим Уи, его чай, Махта. И Дин Уйти, Хэшем, просто интересно, я целый фильм снимал об этой Ну, семье. Ибраим, вон, Дин, вон. Ну, слава богу. Вот такие люди, знаешь, вот как здесь спикер говорил, и что Иштнах дабо хойнюхир. Жа лечь. Стуна дик первый он дабин, действительно он бил, энти будет он дабет, сахар я сахар че, энти бат шоу там, сабul. Удача. И мядом гиндуй, и хату, и он дабет. И хягдул, и тана дэйн дуй. فهي انت ده بوست نستج شيء دي كركوتش يا شمال شويه تو دي بس ده واش داخل انا دقو داخل انا صابش دي بس ده فهي جت شويه مال شويه كنا نو ايه طبعا هرا شو ساعات وانت بنا ارابولي هو جهاد ده شو كده مال شويه كنا جهاد ده ادي تكون جهاد ده بدي هو شو هو جهاد ده هو مجاور هر مواد تعدي دوش مرشو تيحني هادو هر شيء تهايروش موهر مرشو يكن فرق دله هو كلهم يحتنز ثاني يكن مرشو يحتنز كده عشان تاجو تكروش عشان دي دوش هو حلق سنت هايروش مو اوتما نو هون كل ولا مير ولا هو فرق بتنا ناس كده دابا مير وشو دابا مير ولا شو يجن يحد دوك لا باتوني Pielce perutando tuam etzel ezerska uje mopatsel. No i tuolat yo las que dabo chatsa hayno te meiru. So jihad da wa so jihad edin hon matdin do khiyo. Gas que dabo khiyo. Ach جماعة شو جلد اللي لودينو ناخ إدو سايدو داغستان يرخ صاليرخ ach had هي قلت تنقش دوق يلا شاشد حما كاش عربي ach انت سنديح سبيل ده شبل دي بولجانات سبيل شو هودي طعم بندي على جنا دي موات طعم بخن شو مو هر تناخ يي طعم بخن هرشوك بلو يبخنش تايو عرب شو يحكي لي غاسك شو يحكي لي ناخ ادواش از غاسك يو اخ تان دالوش ده ارش يوكش ديغرش ياتش سيمش دوخ شو دي شبوك بوخ بلش هرش سمبايز صحبوا ناخنس دي على جون بيحكي دي على لحتي
عشان دي حاجة عطينيش بتصبح شربل دي بول شربل شيء سنة واحد دينيش وين وش أكتب شلاتي وام دابش مت خلق مجتي تا مش سكل وتكسو جهاد دول شو ودير هات يتعوق تمير ولا جهاد يو داج نيريال أتسيا شنو جيت وام ببيز وجه يقول المدح توجهات دل وشوري أوتومات يتسارع الجماعة يوارنا بدي شو يو دقيستان يلا كنش نغاس كحوه أكون لا أحسن أحتوام ببيش فوقه ببيش بوري أكون غاس كتو دوايبه يا بريشول كده بوكوشن بقى он беш бол там дабба беш хулко но ахтам бобох шовет диочене хахал дук оч ханох чечу юх ва шу ханах бо шу ахала ахсала уже хунчул 3 saat 3 вет дилко худаж те ему предложил газ шу штег дрока а там была арба ринг халвали газки халвал тут подготовлен делша хавена бахцу ахала ахсала бобеш хулкой истиум ис далила дуе дайман لا ده داتو سيجي شو تموال نشبوت صحيح مش بيشتري قام يلقوش ساقوش ده يزواش صحيح من هذا نحكي قومو شارش يحتيدو شاهودة ديز دو تا وين ادي لندري حدري بوش صحيح مش بيشبولناه بري تموال نش بوسو دين دوش بيش تانا يازين ورانتي يازين در بوش بولناه سابر ديل اتايدت شتونا دوايتي ده تمسا داوي هرقامك يا فيش على كدوه Ветеран, а нельзя было вот этих людей, преступников, взять за шкирку и приговорить, ну, как-то осудить? Тысячи финансировали мальчика, там миллионы долларов идут. Финансировали мальчика. Эмлайк, эс мабу, нет там больше, эс хеник, эс мабу. А и нах буйвотар, та безмозглый, бездумный, послушный исполнительный маскетчик мою. Уж хасол турбу. Уж целенаправленно финансирование миллионов, кетчешь мабуш, на государственном уровне их готовят. حالا بولش وينش مبات لو كاتش بين شايفينتي جادوخ شو بيحكر بول نخبت خطا بار ابو عمران ميل بش شايفينتي ونش نخبي يخولتي قوي اخشات ما قادوي دات احسني اخشات اوين دين ديدوت مسيت بازوي سخر كاتش يشتك نخ كاتش بيش جارش تو يا مال عامو ميلدوك اخشي صحيح استناخ راتوش ادمش ادوش سايدوش سارجنيزون الليل شو مدري اتسبيا داتيزن اش حصل توربو ويبتشال قوال نت خانيت دا ما ياتسو اي ميلبو ناخ بتشال تقوالي تريبت ناخ مبو بتشال قوال شي سولتور مبر يبتشال قوال يرجول يخولتي جو سنك ليه ما ير ردو يبتشال قوال يرجتك موات ردو ستو بيشخلتك مور او بيتيغورسكي اتام يحكي شادين يرول اي غالا اتا هيكل دوتش بولتا جدري بيحك بات تمام يزودري اتغال واخوش مسخه دميتن جاي كوت مش قوبش استري بنش قوبش تخشيات ساياتش هو ليلود اجا ده شو راديو سكاتيل تزودري قول بين ات كان بولتات ياش خبر شو تشتات يناخ صوتو عيدل ديت باترك وهو تيت وام دابل بات صوتو بولنات امتى بلبو بيش كر هما دات نو زيت بريمي راسو اللي عربي ما حكر كيجنا حتى يتشاخش دو سولي بو تشبيرزن ناخ ادواش بو دا ادواش سايدس با ايش يهدركو هو شو هيل جالك يسول شتاقيت يا ناخ ادا بيش هو شو ايش لات واش برتر اخش نشا يوش اني دايت دنجي جالجي بيرجاتش درجات يور اي قبل ديش بوسو دندر اش كست بوي ماستري بوي هردو وجدو اش مغاميت ديلين بوخ اوكي ايدلي الله ما جندو بوخ وين خش ما دو كارديتش دولم شنو اختوان بولق اي ترميان دقدنا اي توان بين بيرو توان بين صح شو تنكرخو ما دات انتو اوبتمات دايو يحكن شي هم تدينش بولق بتات هات وام تدين ناس خيرتنش قوش بايس جماعه دوحل تشيرز 15 متر ماجك دو اتشو اقول شكل ما بوش 5 متر نيقل دولا سون بريما دولا خيل ماجك تانم دادا يحكن اتشو حقول شكل ما يتخيرت الجماعه ايش تحت وان بنا واتحلق يلا جالك شو قش مدوين اخذها بودور تغيرتها هذا سليمان نقول له هو بوجود نخليش واشغلك
أقول دوام دابات سك حووخ شين تسارة أرل ديس ياتكن بنشي هور دا كان يرتاح جيجك شدو بيتساتي نه هما داتا تونك أخشلق كاك بد كوباي تانا جيجك دلردك دو جيجك بالي دول قندل فديسي 15 كيلوغرام دو ديس ياتكن تاكي إيت جولت بجن يق جيجك شدو خطاب ما ديك تقوبوش ما سارة ويتكاك نحونا توقان ديردك تخا عن جيجك بوشين ديك تكيتون كان الداغستان شو إكشا حين خيردك تخاكم ويتان إشتجيج كيديرجه إيه لقوي لو كان إسخطاب هود شدو هود يشدو تخا إنه فت كوبيت من داغستان يحوم بالي يولقي أحتوى جيج كيلو شين ديك تقول كان حين خيردك ويلسيو يدوين ديك إشتاي دك دوكسو إخطاب ما ديك تقول بوخش ناه دوتش أخشالو بختو دي اشترالو بختو ودي ديك تك لو كده حوس كوي ديك الليتش الخوخيلا ميجر داتوش قلت يقوك ديك تكفل نوينك Ветеран, но были же спецы, ну, спецслужбы, целая гвардия дудаевская, что нельзя было остановить этих 2-3 людей. спецслужб, откуда спецслужб? Не серьезно, спецслужб готовит нас. А ху спецслужб? элементарно темлайс, некор арбол, темлайк эс барбох, а спецслужб, я чем, дуку хан езы. Спецслужб, какие спецслужбы? темлай боч был, а ху спецслужб? Бак шой роде, скажем, и вопрос задавать нахат. Какие спецслужбы? А спецслужб? темлай армия квала нет боч был. Какие спецслужбы? А ху дыца, уэльница, спецслужбы были какие? Какие спецслужбы? Ветеран, но если... Макс, там как Китай. Да, говорится, если они перебивают... Макрон, вели особо воды. Не понял, еще раз повтори, у меня здесь иногда шум. Макрон, вели особо воды. Макрон Ви? Хочу Макрон, хочу Макрон. Да какое дело, я даже не знаю, кто это. Там какой-то еще Макс есть, может он какие-то угрозы наносил. Я же просил скинуть скрин, где, чтобы мой голос определить. Все, Кэхтон. Дить стакан, обухваш баллон. Ламадула, Макс. Цавал, просто Макрону, Элидил, Барас, Максу, Элидил. Все, Кэхтон, Макс. Macron watch, can you be a Macron watch? Can you be a Макрон инсталлировал трасть, угроз пишная, туда. No, انسى ماكرون عداوة كنك ميريال شلتامبو ماكرون بتنوك وينك عداوة دو اشتا كنك يجان ماكرون وينك عدت ويز وينك عداوة ماكس تسويش علو شوية تاع وينك عدت ترى ماكرون وين يزر برضو ترى وتسويش بك شوية تاع وينك عداوة اشتا كنك وي هي تاعت الارض هيش عم جديل واش والله بايس اكتجي روما دو شو تاوج يعني فزرق وين محمد بايمرسه ايش ورسحك وي الدري بوخش ايش ويري هري خيز دكشو لو شو هي تاعو بحكي دي زدات نو هي تسويشو صوير ورسحك وي تشين وين كاس كتو شي ورسحك اوخش جماعتين Ветеран, я слышал, извини, что перебиваю, я слышал Макрона в эфире, но у меня с ним не было никаких перепалок, и да если бы даже и были Вевьези, Ума Дадьези, я понимаю, что это глупость какая-то, ногчи малые, если даже... В крайнем случае, сам цедичу алрушвац, что тюахна дуица, ветцевиш, тюахна дуица, слегка тюах адвит, ветцевиш, сам цедич алрушвац, сам так хулк, сам цедич, что слегка травмирует, ветцевиш адвит, Ветеран,
ветеран, отакет ДД проблош я шо цана хилла хунт это ты оконт это ты бош, да, тера вот. Вообще положение мое, знаете, по-простому это объяснить. Алца в рекламе в 90 начале 90-х водка Распутин ош. Вот реклама, вот сачуки мути борса, шикоми кора койцашим, им переделать и не рацар. И шиш карду и Распутин. Сути авол Распутин, но ишца. Елк хажбой, короче. والله أشهر تسدي تح короче شو خوم دي تردشون واش. Вот исан положение уй ца яхвичи ислам уй дит тсади тах уй ди турду у нас нету другого выхода. Был бы у нас хороший выход какой-то ца не знаю ца колла или уже ца контролировать я шлопачал еда и турк санна и ца под это взять и мол ниш массом под контроль ца иш цабу постоянно кверт гажату шлактош и вайдаля один еще мы могли бы перекантоваться с ним. Но мы находимся в положении, где он полностью нас задавил. И ирдаквас и скинуть вот этого карлика, ты выход я отцой. Вы инцидита, и там дин инцидита, вы ислам дин удитордац. Это уже очевидно. Я так думаю, что да, что 2001 год, вы мисс касается хорш, халхадюш, лишь подаривай там. Там, вы бог, вы се вся система примерно. Так, раз модернизация ИКЦР, да, что в последнее время светские государства моей России, так, все государства, а движется хал цегуш бывативиш, да, значит, планомерно, да, что на и культуру войну внедрять, да, чтобы наши дети выросли вот такими, и сопротивление будет меньше, бо и план коррупции, да, а так, чейга, саму лил, мацедой. Там не только план, там и на нашей глупости. И ислам защищать пришлешь. Не потому, что ФСБ к этому принуждает, а чисто потому, что мы заложниками этого дела оказались. О, того положения. Того положения. И как вот Амос, ой, ну, не идеология. И вот подарено, как вот Амос, договор. Да, мусульмане. Русская элита сейчас бежит. Большая часть не знает, куда бежать. Там аресты давно, уже 2 года идут. Каждую неделю крупного чиновника расчехляют. Они разбегаются. О чем-то должны тебе говорить. Они даже не знают, что здесь происходит в мире. На их уровне паника. Передел мира, да, и весь заёк ситуации мир динамично, посмотрим, что будет. Где что. Вы вот переделать что это большие. У нас есть своя проблема. Да, сейчас никто за нас это делать не будет. Все с удовольствием будут использовать его против нас и манипулировать нами. Сюли будут использовать на своем мелком уровне. Раска будет использовать на своем большом гибийском уровне. Бен Салман и монархи залива будут использоваться на свой. Все будут против нас использовать этот дин. Это просто граната, абсолютно знаешь, что сейчас оно взорвется, и тебе мозги разнесет. И такие тордуи, это просто, это гушмаду, сколько арабов там перестало шейхамниш, да, потерять свою национальность, потерять. Что ж, примешь мою сотни на нашем, мы видим, что эта граната очень многим людям уже разорвала. Но и все равно ходим, мой еще бош, 50% еттивай и, короче, отцел еттивай и бош, короче. 50%, ты хочешь 50% врагу, у тебя нет выхода. Нас довели до крайности, где мы нас полностью уничтожили. Единственный способ это, не знаю, действовать решительно и отринуть это все. Компромисс, все, ты сдох, они выиграли. Вы пока тылли от свой дом. Насколько это страшный враг, и насколько он нас проник, и насколько у нас в нашей положении безнадежно. Их речь даже на обманца, по пальцам их можно посчитать. Кстати говоря, Тесла Багдуй, что Бен Салман заявил,
2 месяца назад громкая новость мировая, что ислам подлежит мощнейшей реформе, иначе он не переступит и так далее, там, не знаю, мотивировка. Суна хазам хазаиз. Те шей проблем, что только арабш из ислама выходить тешь. Вот. Это их проблемы. Нас не должны это вообще волновать. У нас Ну, наши Ну, проблемы. они я испугались из-за искусственного интеллекта или из-за Трампа, или из-за чего это случилось. развитие дает что так, им тоже хочется жить, так, сейчас правил решать, царить слухардух царидом. Царинок дом, на день дня хадок экспансия Дело, это. понятное дело, что верхушка у всех этих монархий залил, все их детки, которые там в Оксфорде учились, не знаю, колумбийский закончили, они ни хрена ни в какой ислам не верят. Вообще. То есть там прослойка элита, правящая элита там ни в какой ислам не верит. От слова совсем. Вообще им насрать, что называется, ислам. Они его используют как, ну, традиционное их оболванивание, контроль над своим Тесла, библиотекой. ну они националисты. Уж националист был. Да, потому что у них им религия как бы и не мешает быть националистами. Все арабское хорошо, арабский язык хорошо, арабские исторические деятели это исламские исторические деятели, арабский язык это исламский язык. То есть им это как-то все равно царь новый он, кстати. Они научные развиты именно из-за этого. То есть технический прогресс там из-за ислама. На самом деле сейчас наше финансы положение будут хуже. улучшаться вовсе. Наше положение гораздо хуже, потому что царем шейца национальный гумдубош, национальный патриотизм, использовать шумды, а он нам чисто, короче, это паразит, который просто кушает нас изнутри, ничего, только срет нам туда. Шумду. Любой потенциальный раска нас захватит там, я не знаю. Турки нас захватят, то он его моментально, вот этот рычаг, он возьмет и начнет нами налево, направо. И мы как идиоты, короче. Какой-то сюля придет, опять мы сами его посадим на голову, он тоже будет нам налево, направо через исламный рычаг. И рычаг, да, я все скинут, идите к черту, короче, у нас своих дел хватает. Короче, я медицине, я конкурентоспособный, вас ни на техническом, ни на научном, ни на каком, ни на культурном уровне даже. Ничего нету, короче, а мы сидим какой-то там, вообще там ни во что превратить. Любой храм должен генерировать какой-то культурный, научный, какой-то продукт, хотя бы минимум, чтобы там, не знаю, сам себя хотя бы уважать. Хотя бы. Ну, а что получается, вот когда это случится? Чеченский народ осознает, что вы были правы. Что вы были правы. Вот вы, два человека, аналитики. Аналитики, вы, два человека. Несколько лет занимались. رقدوا قبل شرقدوا ويقام وخائر وسلطان دوي دير سعريش قيمة بقريش полностью там Богу видел, что еще, что удогадал. Что это дальше? Если ты что там, да, с как-то не там модерн. Если там, подожди, свободи. Если там проведет выборы, и вот в выборе царь Беш был, и выборы, то там не дохом даст, как если народ войдет в систему, где он референдумами и выборами решает, контролирует, избирает и контролирует себе власть, то дохом даст, и по умолчанию, что сундош ответ тебе примем и даст он почти. ويقوموا أشدوتهم تيجوا دوتس ديلا دين عدوتر دوتس ديلا صندوق يحترس Хайгер ум мадица. Хайгер ум хайгер тала.
Это текущее состояние. Камми состоянию пропаганды цан хитсло. Вот это еша, вай пропаганда по Европе, сухаокши, расюхи олапе, 100% бацерон вахабиш. 100%. Хиджаб юхтага 100% вацерон даже. Хиджаб я бы меньше как бы, может 0,0,1 какой-то процент. Хинца почти что массу бон хиджаб что алиеш, массу вахабиш динар. Всего лишь 20 человек. Мы максимум царь Юнион положение. Представь, 20 человек сумели 400 тысяч чеченцев вахабистить. А будете, короче, если гаражу, всего лишь одного антитеррора хватило бы, чтобы док амда вы из Киети. Цатак вы, цатак. Представьте, то есть проблема, это дело наживное и дело пропаганды. Вот с пропагандой и там Киетордон, أختار شيء نورمالني ويبرأ يلون فالدنيا أنشأ يصدق كذا خلاه شو بتشال شون كذا كده تريلي أوزني خلا أتيبر نورمالني شيء إيمان شو ين شيء مثلا أنت ريش شيء بقاس تو شيء ميديسين مسهم أجر ديك دوي شيء قام من أجر تروشي قولي عندك تروشي إذا قرش يقام خوبش هو يات يقام ديبا ديش أشوف بتشال شون كذا إيمان شيء ديمقراطيش То есть это вопрос пропаганды. Инс абогу багдалаха, хачур наш хагега наш шавига, инс абог чниф абуюш. Дуку абиш дук. Цабер шабуй. Куда? Цабер чан вообще готтер положение. Ой, он дальше сукузях своим мерз европейский хума полш ашвол. Супермедицине последнее достижение, короче, там по 500 000 страховок, шоша, сразу он любую болезнь, короче, диагностируешь, тайруешь, сокус аштер, соположение, тунгхаш, вообще его положение, мы цена вообще и молниш борьбаться без всех, на первых же столбах их всех перевесит вместе с этим исламским этим движением. Просто он торгует, да, ислам маштигу, шура, что, все, бусол, эрду, массухом эрду, короче. Но и час X има качню хайн гордонхом. По дунья ча дакты по 100 миллионов, по 80 миллионов. Амни шдой, царь берег попаш, вы революции маяльные. На первых столбах вешат, из уже 100 раз повторяться истории. Чек мова. Изам ду, вой бакты на бат, еще мисарю кичу, аха, охчак бакчи, вой дин аддитин, мадат, дел адмацавитин. Ушанта кажлир боус. Sobre, мисеруб кичах ца дин теолобин бац, расты оккупантские империса, мисеруб кичах литов чакбахан, финиша чакбахажна, полякщин раскиш вообще тербеешь, штиков пешти до шала идош, каждый гинекровавый геноцидщина. То есть вы бусул бу алиния раскиш вы геноцид. Именно бусул бу алина ламас дяшу элаина. Давай тебе задам вопрос. Если раз пешвайн бусул буэль геноцид яшхальча, сюлишин он царь бусул бишин. Бусул сюлишин он царь геноцид. Именно вайн динай махайвай. Дукай вайн маршо яхтарш дюхалиет вайн геноцид. Вайн это бусул буэль сундаж это свой 800 лет халк. Бусул бы принятен, аж был сюлищен геноцидцейна. То есть это опровергает твои слова просто под ноль. То есть просто отцол бусул на цабиеш болгас взяли и бусул сюлищен чопкал, короче. Вот вам чеченские земли. Да наплевать им на наш бусул. Таташ, ну деба дебшаш. Tesla. Murat Caesar ca истории. Ca waqtig elabar co sha gotter i kelchudient en busal din yaxsha ca qameldich. Ну, типа ca nochchla dol ca human dual qameldi noch so guderdog ca doson. Ugar hal nochche gelwies. Zult ja tvek gela khiru el от waqtig elabar co. Ишт хилацер понятие.
Извой даже дицется, Леш, мы как бы должны о общих вещах говорить, общих законах. А если конкретно пример, они могут быть иштахил, против нас пример, за нас пример, одни или нах поступать по-разному. Но это раска айдал дочь, я теперь что требуешь больше, это ein дочь, айдал дочь, это мерш долг ам дать, تو آخرین حاجة وتر كران دوشون وين تساعد جين داتش نتساعد خيل داتش وين تساعد كران تدي نشونو كران تدي أش مسو دي شو دي نشونو إكسر تاندين يكينيشكي كران إذا جينا يوتش مسو دين دوشونو представляете, весь наш народ ни разу не видел вот этого Корана, и мы как бы в 19 веке все почему-то стали бусулдна. Что брехня, как бы, датч. Интуият, и кинешки да я до вот хажа лейшли, мек хажа беш дахку, мек мари, почти подросток даже больше, какие беш будет, считайте, уж мари, мек так, зуды насиловать, мек армия, короче, صراحة بتشافي وخاني زقيش قامقي وانش ها بحكم تيجي هذا شو كينش كده هريازين دوشن وتربق نحبوشن كروتشي هرويتي لوت يتلوت على вот иш так дует или церцелецер а то иш так какой-то через гомки молный шиш или молный шиш ха бахкан вой не потапал да вой бусов да бусов дару я хорошо пошли короче вперед так иш та проскочить полностью шовел колкать до шторма да куча ючся непрерывно поэтому ротул или не док мецо что дик хили барабиш освободить беницу он яди рапс даят ницу басун кучу лялш короче раз 50 лет окор буешь хайр бойлеш что поэтому рапс даят это вопиющая ложь страшная короче потому что хочешь боли гусул дин доуш беш будет царь так иш хочу лялш 50 тагу короче царь видишь дари теперь хашкер бош дицен. То есть, а как к этим вот другим попала эта информация, что Тобусу рабство даяхна, если вот эти утверждают, что царь видишь, что надзама, дар и бог. То есть, в ушах даже яйца, а коммуникация яйца. То есть, какая дата ол, и рабство, это лучше бешбать, вот царь царь с бусу бьюка, рабство хилла эл. Царь, вот дата ол, царь, держун тига рабство, так укара, тогда идите со своим исламом, черт, бойтер мабуй. Сунде тон олжду и только. А цан цахойти. И хадиш мекс дат, и хадиш гарбуши бьёх еще бог шлега, из-за тон почему-то олжду, но охойшин и молниш будет цана, и олж дат цят саат он бац бьёчей, что хадиш, короче, мам пейхер бех, что дадахиш бог. Они церкому, их как будто нету, короче. Заходит и нам говорят, короче, аж хадиш. И долго дают, короче, что удобно должен царь уж дают, что неудобно должен уж дают. И вот так пляшет, короче. То есть, там копчик послуш, ухо копчик послуш. Не попадешь, не попадешь. Аумутутика. Вот когда Тумсо, Белатиев и прочих приглашают, там 30 с лишним лет небольшим. Незрелость для большой политики, для больших дел. А незрелость показывают 30-летним. А вот антитеррор, 30 лет ему. Стукачков, никакая зрелость не нужна абсолютно. Стукачок, балаболит, делал. Сучуха, очень зрелости, созрелости. Просто пелки харчендал, сон, дуй из бытия. С другой стороны, я хотел сказать, с другой стороны, антитеррор, как Наполеон, преждевременно зрелый, мощный, зрелый человек, противоположность вот этих уродов. Я вот это хотел сказать. 30 лет это, между прочим, немало. Вы перебили, ладно, давайте потом. Да, и Хамел дочь. Выстав. Tesla, a možno častih staci uhildješno. Pričamo je zaključno. В смысле, цахетонсун, хухилдеш, чтобы большинство населения было против этого хухилдеш дубаха?
أعباق أوردون شاس إكس تماكاتشن. Да, час икса Россия вообще не сказал, ах, что детей. То есть народ, когда голодный, он очень злой. Короче. И там начнется вот эта катавасия. Естественно, молниш, религиозные, из-за муфтият, они все обслуживают власть. Даже Угар Аудалвол, Нохчевой или Угар Аудалвол, жители Чеченской республики, прекрасно знают, что эти молниш обслуживают власть, что это представители власти. Естественно, а против власти революция, первый бешбу бохач, короче. То же самое и с Русней, короче. То же самое было и в 1917 году. И в 1773 революции. И тогда то же самое было. К примеру, когда вот эти голландцы со своих этих на церковную эту католическую верхушку полностью истребили, короче, они вообще-то еще раньше это сделали. То есть это всегда получается вот так. Он просто не я или кто-то худя, а просто ашвал миск сагует, он вот и жировать еще властью. Они там своих на машинах, на дворцах, короче, трактор сам. И то не факт, что у него есть этот трактор, попахать что-то вырастет, короче. То есть, естественно, цель ненависть на это будет направлена. А цель обслуживать они автоматически ассоциируются с властью. Ой, да скажи мне, что цель был молниш власть, я. Юдеришь власть. Это как бы третий, четвертый вид власти, или, не знаю, третий вид власти. Как их называть, я не знаю. Продолжение. Вы хорошо. Продолжение Яцега, короче, как и в любой революционной ситуации, Ленин с Мааллер низы не хотят, верхи не могут. Или верхи не хотят, низы не могут. То есть верхи не хотят менять положение такое, а низы не могут. Уже все, до стенки добеган будешь. Дальше им просто нечего терять. Пролетариату нечего терять, кроме своих цепей. На государственном уровне, религиозных, демократических дубов, религиозно початка хулилдаться, религия лучше, еще, свобода выбора ходил, кстати, но Дело в том, что Элли как бы не издать, и теперь дин дать, ищ целил дойт бош, дин хочу давала. Ich die nicht haben zu dir Leute ich alles gesagt. Ну исламу ба, исламе беком целил дойт бош, мадин мадуй. Конституция, что просто дина кажа, ой, довольно. 43 статья, где четко прописано. Каждый гражданин имеет право исповедовать любую религию или не исповедовать никакой бог. Каждый гражданин имеет право исповедовать религию в рамках ислама. Даже из-за этого, допустим, Ахмабар городе мерши олшташ твой общественный договор, айдал кажем, и контролируешь свой ашку. Суюкат одних религий, что кто-то там увлечется буддизмом, другой-то, не знаю, дзен-буддизмом, даосизмом, тенгри какой-то. Проблема нет, ислам религиш. Ислам нет, уже проблема. Дальше у даосиста в религии нету позиции даосистский шариат, вообще дел, им судить тешват, и установок шият. То есть это проблема именно исламской религии. То есть ты можешь разрешить там почти любую религию, и она тебе не будет вредить, вот только ислам тебе будет вредить. Вот он не даст тебе. Потому что сам ислам, как религия, говорит, что типа мы дальше должны следующее дно пробить. Талибиш могут, сначала они зубешь университете, еще побудут модельные, махрами тебе на школе, ради харцарюш.
Прица шо модельный царь махрами цанду арвали щас дирцо. И последнее, короче, туалет, общественный туалет чуба ищат, и кури, хаежа ищат, кур занавешенных. Короче, то есть они, это дно я, ислам. Так представь, вот талибы живут нормально, шейца, демократия, и теперь они говорят, так, любую религию разрешаем. Кроме ислама они могут, потому что ислам-то разрешит. То есть все, ислам дальше уже начнет свою работу по доведению вот до этого логического канала, когда Жузудри не пускает наружу туалет и закрывает им окна. И мы это, тут как с этим Миллари, Распутин, Тумабари, Wallah Ашар Цадита, Шум Дитардушум. Вот иду, там нету компромисса с ними. С любой религией можно пойти на компромисс, она не претендует на власть. Ислам претендует на власть. Русское православие, кстати, тоже претендует на власть. Не зря там Адам раб Божий, кстати. А в западном христианском этого нету. Да, западное христианство уже не претендует на власть. Oman wala dik monag dertish atun sagattesh ba monag dalasun oman paydan khelchan mekstu iza asak oman paydan doshul that is mukhadala yo iza sala loqsu don ma milna kudu al tahasuna zamno qasto khirdu iza no sen hagin dos surti ahtan o itakhil bul chalili sandik sar 11 dalasun tan dizim tsidiz don so duhargina толпами цантаган tegajmosh tuğuşi ili doğanı teperklaçeş noş işlerinde там şu хагам ajud ki çömalar problem решать мою решать вопрос делать мен один не ствола бар туда стон ночи ولكن ولا صار деление зер цахамада зер şey религии лёртели чуцелелёр общество все человеческий адмалайош Лишь что не так контролирует у курятся тишь бог, ты стюсером компромисс Нету, да. в исламе, цунде хватит мадейса, и что просто воспитан в таком смысле, что ламаз ди, маха хаб, сахалу, хайгурб ди, все, яллах яук, да, и пошло, я вот так туда пришел, хакечек все. Нет, был хардахцу, что ламаз ди, он делает, у них там еще есть инструкция, короче. По шариату судить, цамексу и царещу кивиру. У них есть другая инструкция, и дать садиз, ваш садиз. То есть это проблема этой религии. Это проблема именно этой религии, а не проблема это твоя или личные переживания. Здесь вообще нет никакого смысла. Со личными переживаниями никакого смысла нету. Это не связано ни с тобой, ни со мной. Это проблема ислама, это идеологии. Не люди плохие, не наджичанский народ плохой, а ислам плохой. Это идеология сама по себе вот такая. Сугалкин дуэль. Дик дуда ты мада или саки чокшу. Димли лоштагу. И уда чуар вези махкава вези. Короче, вуду ритуал, даже еще шутка, короче. Проблема. Пропаганда еще ясно. И шушье дим дюхал еще пропаганда сатур ешу. То есть, если он хочет распространять, то он должен быть готов, что он дин пютчибус бохар больше, а не шахер будет. И цуш марш и быть так, Инстах то же самое. Инс аж бич богорт бац, шук мабис элчи, инс бич дэгдэ, Стоп, покарцу собрди. Урт мабиц, не, урт мабиц бог, это совсем другое. Цуна ще урт биц еще уж, мою маршу себе биц, и за умарш себе биц. Хетё? Один чуали елдия, харез халвез аж бич мабахия. Цу хабич был и пропаганда, нагасан и пропаганда дорезуй, то цу дючун дюхал, короче, хум рез халвез шватцо. Виньяхо. Борьба хинеш, короче, знаешь, по-честному должен отстаивать. Он гомого с исламом, ну хуй. Прям до цена получит, короче, то я не буду. Та проблема, приятно, уже.
وحاب اتنين دينا إيش ما وكير بيخل عقايت روزنيا хочу цевет тагам ват просто. Честные схватки, эта книжка проигрывает просто сразу же на месте. 10 секунд. تصدقون هذا شيء صاشي قدعة إبراهيم دل جوات بدوش أرسلني تعمسيت ورق شو دل جوات دوش عيد يتعدو شغله دينا روز نحا حيغان بو إسلام دين دوي حيغان بيشدع دويش دويز هو دل جوات دوش هو دل جوات دوش أكيد دورسهم обычно сейчас бич-бо, эш-бок. دقيقة تايم بسم الله دل جوات Спроси, Ибраим, удари сон цдакса догон. شو خواه شو سونا دك تدو تدل جوات دوشي تاشتنا نو شو الواتس شو قدعة هذا الواتس شو تاع كونكريت شي بوخ بالواش واحد يلر العوالي كلي لا داتسال просто حاجة شو هذا تاع землю разделил пар, короче, поднял туда-сюда и создал из паров небо, короче. И видите? Да, видите. Ишти за дерки, сама ситу дерки. И цаду шолога. Вообще, ладу шварите гадол, камел землю, создал землю и из нее, из пара создал, короче, небо. Да, вот это, Нет, ты понимаешь, что Вселенная, она вот, насколько мы ее знаем, она больше 90 миллиардов световых лет. Вот мы можем сейчас вокруг ее видеть, Кефирский, короче, телескоп сейчас. Так и Землю создал, и от нее из пара небо создал Бог. Вообще, лучше договорно отсюда, надо что понять. Точка мершовила, та хата да мега бусо бумо бога. Ислам чо приум ды хаон чудош, а первое хо бусо колш. А иман чудош елхом ды хаон. Иштело чвоя. Ему хола бусо бо хо авал бо куду. Пенди елхом хама хаон гай иман дата хаделох тиш сахолк. Первое нагадук эдой. Вера Бог дуке кити особа и я цаха уже тиш ватиш елхи. يخودوت غاتو ناخواتك. Jak man vill, kida i du så att suga rätter det lite. تعمل يلا تاع شورسون. Тесла, в спор вступить доя, и в спор вступить дой, сразу же на лопатке вавилер, и даром как раз Тесла слышно. وقجل первое нага дело те что تعرين нага مسома خيردو ал до предопределения ее признание дать, что все происходит по воле Аллаха, о дуня амел доломат. Те шуются. Вот так хажла. Инза аса хара арбло шашейн وين دوي وين цер ищ до бонус хажла мухула. Так получается, из-за предопределения хальча, из-за раска, что куна халк бинон так. Ельцин галак Аллах, вололга воя, кудеш ашок, арками шока, вижинаш, халаты, нохчи чуд, халкел чабалнах, ишламаш деш буша, и вош будон. Роду домона, лацо ельцинина предопределительно,
ويبير زدري دو ادو اتشهم دكتور يوقع قطعات بوتين حوين وحودش اشو والله تشحفا ودون دين بولش لا تخبوك نوختي دون ويرتلوت تشقيس بيش بطريق يخدش داي زدري بي بوش اشتا بدر بلزينك وانت دني دون اشت نسلوي دينا ما جو خاطر دي إنز وغا وان أسمودين تياش بريدا بدليني خليه не Вообще асфальт его элба. бохон хажал вы помогите Аллаху Бог Аллах поможет вам и это уж бешца адна что ахожен акцара это она плюс обещатеша елсмею до того ой изумрудный деши долше саму отказаться дочь да считаешь те фантазии чуйство да али мадоккум дар али царцана халга богот шей идеологии военный салтчанина а салты бода бюди her bolsan da teşitsin xı leçbu laha otulum gırdışın dünen çavis haqqal trafik xrişin boğşa iştser propagandmayı haguşdat hayyeş wolaj amu wolaj dat sünder boğası tag hadoy har işteliye nach halk beşe şaş mı bu okolo 300 milyon adam dine şaş tag ha xulştu dat предопределение по воле Аллаха деш модовый арбоша تعبيرش بوش نوين فدوح جناحا تاق نسمة صلاي وقع لام مش دش ونح وقع قارق عملش مقولي لش نح بوتسار ويدوش نسمة صلاي داتان قيتي عصبا دال ودينا شازوشتو شينيل تحشق ملو يلسو صايش صحصن ابوي شو دير نيقع دال بوخ عجا بس 34 ламус до 34 17 фарду 17 сунна тоқас деш ул ана يلخ تعويش по 2 اشتحوش по 4 так со худа зюш вуцо идеш маусо علامز ده شو الهزيت زشحيرو وراك دو يتن عد شو بوتين عد شو قنش عد شو بوتاق نرمان شي صغير كانت بروبليم ايش تخلشتو حبنات الشكا وحون هو قاتو صدع وشوات وشوات صوني هاي والد سويت سن ويل ثانية ما تغا هو غير دو إبروست ديتر ومدوحي ثاني لك ثان دين تغا ودنيا انت ثان أدمان خي أداس اللي خوردات ويش خوردك وين هو غير دو نو ديني ولش تبع حدو خوش خلاوات اللي خير ولشوات شو دولي تعمل ميجي تعمل تعمل دي صغير شورت ويستر شيء ويستر beter sal تو حالخيسك صبر دي لاتو سيخ خاطر بلوتي تسلا دعوالي تعمل شورت سيوقع خيط يشتري alright ميكشتو خاطر В общем, жвап це делар бо, і це пербі, це чун жвап деларом, хезен херде, це деларом чун жвап. І це аду шо нега Тесла, из пера создана Земля баэр бог свой, это низкая. Пер яхиду, вар дюния хина в койланду, я це денний шуй науки. Тут, скорее всего, привязка к тому, что самый распространенный элемент во Вселенной – это водород. То есть там сколько-то, не знаю, по-моему, 90 с лишним процентов водород везде. Следовательно, вода же это, вода H2O, ну, 2 атома водорода, 1 атом кислорода. То есть можно привязаться, но кислород – духяц. То есть говорить, что Вселенная из пара – это неправильно. Из водорода… Можно было, но пар это не водород, а соединение кислорода с водородом, атомы водорода. Короче, и сдавал и на вас. Дي صغير شو Нет, там что дальше, когда там вопрос не стоял с ним вообще дискутировать на религиозные темы. Просто Тесла
четко тебя элар. И на равных правах дискутировать, да еще, мадить, больше, да, зашуганный очи. А кост бы, короче, вариант очень, ваха хрен هر هدو هر مود هر بغلو يدات هر изнасилование هر лейши هر инцести هر короче педофилия هر هم нормально ду الحاش واحد شاف بوخ إبراه داود باه تيجا تسلس إذا هن سوكو زايوغا دكذا تنقص وها خلين ديسكوتيرو الدولة شاف سيخ يقول لا يخ وشو شو على طول Jo, da würde Duitsburger выиграть ها Dirschach. يو короче там надо Toch çu el Ser to malo. iuchol. To iuchol es jo elaston ma easier религиозно хум дует, что ты наук ma easier. Та аллегория сан как духовный, та хум сан воспринимать деш, та ищ аты чоли дон эл, да? Наук ха изош наук ха узе его че. Ха дуния чеп до. Хуз дуния буха сом буе бохка болштат. Окон была, сом была. Поэтому, если ахтуна наука и ноу шенч, кут да иш малха бу мутный источник чубу. Шейтан ма шукол хала бол, шейтан ма шукол чубу и шейтан ма шукол бол шхайната. Лезвие штухтера до тебя от момента чего. Опасно. Лама мадей боста. И он шадите бич. Юх Всевышний угорла харне бада, что ты чувствуешь. Плоским адуя дунията. Треть ночи чувство хажда цудеш футилаш. Набиш на телевизор за фути. Алла ойте. Проверка. Так. إشهادك أوشة تشحون شوت كتير كهوت سجلات أو كوني بوها بالش باليوخ. ده صورة حديثة في وديم عايشة تجا بيت كي تهونه دنك أو كوني تعيش تدوجه نشوت تجا كشوت ها يرويس. سنده نو كشوت تسوي شت صوت إمبريون شيء تهونه دنش نتنوت تدرش أتار قول دو راست هر دخول نكنيجو هر чисто, короче, как сахайнят эмэл уечвайна, короче, как тесбел, короче, чуе чваризух цунхуна дендевешикан, то есть كل حالات بهالتا خون جلدون короче, то есть كوكتي حالات назад такой электронат, как мысл сан летающий, короче, البراك шустаешь больше. Но при всем при этом, как мысль хочется гадать, да, что حالة تقدر تكون الله تكون تمثل يتسا إيش от варианта أدي تيجي ولا دول شو عشان تروات Takelum da gdje nizom. Ibrahim Velerio. Ona bosoblamız deškalić, ždičun ledušu cene kuz ameldeš ašku sudona, tana сьогодні акаба, собослоба у тиешу, чинек душадек, как положено, как меня воспитали. Что он 75%, если что. Дела таут бат, и ух ты тилать еще бат. Ладула латасы. 50%, хороший босол, 50%. Så hins i хат, så хатари там тела это жим. So sen понятие sen halkı inu her dikdat ser dikdat hins kuca yüçü tebne şat üç sunsa tanha malno yüç sahızı ya absuzdat yaş sahızı ya iş yüç sahızı ya hayır ma'at sahızı. Sona tana noş şuha dino ulu hamwe nasir aç hamaden yakhillo situatsigina iztuna waga bizim oluş sahızı son. Примерно. So 20 лет качался коммунизм яқина, после этого хаос яқина, после этого Европа яқина. Вот и сравнивая все три ситуации, та она, что ламас дяшхальч, кинекхальче, государственный, цухата, куда он, первый начинается вопрос, цибусов на рейс, хербац, бацу, шаберш, так, и религии, ой, там пачарат кушать, каждый свободное исповедание было все так. Ой, там بوجودو هاي propaganda هاي نيتي هاي كولتور هاي نيتي هاي شو هنلا لامز دي هنلا هاي مش لامز دي نوصل propaganda مليلي باخويدو как терроризм термалилер ويتا سون سي نوتشو ديك بوخوي ويتا بوصل دين لا قيتن هذيك لا قاش لا شيء على الدين شي مالو
نوش شو نوش هم داقم سو قوم هم داق سو خيت ما خيتان بوق دوي دوسك ويبتشاق خليت وي ده ديت بوق دوي دوسك سيجا من خلا حكم قد مينا كولتوري مية الغاش دوي دون أديل وي ديل نيت ميال بوق وي يهق وي اتعوي بوق لهم بروس ذات تسون هو ذات من الشيء واتس الحي all ذات يدوش تقول ما تواتسو سامو قل مقلني وحق قلنا سوتان ديل تيشو سون أبيشتي إنك بيرنا كان سون تعوات ولا خريستيان خلا هاري خريستيان جديد سوني زبيشتي فينش خلا كيش جديد إنه إسلام دي إنه ويسان طعم بوش عادي إن سون قيش تقاتل صحابي كان تمش بيش عاين كش وقتها تدير بين تسويت سويش وين خات يا أخي لك هدو إستوري خا شادك خا ترمودي إنها ويدوت سجى государственное управление إدارة شو هم كله يدوبوا دو ويدوت سج وكاك национальность как идентичность задو дубов дو ويدوت سج شنو شاليل ده شنو اللي يشوف بوقش но ночью что дитер дуй царита цариш бешхербу лил деш бешхербу царил дешхербу но аж водеешь ломет кюз шей فرق еще шли еще ساعة пропаганда شوش как Кришна Хасан хортик бaqolur вашилш порядок закон душ да شو ده شو بدلا ده how Aryans ашмауи ашвал чига хайла верх ногами бил макшук чига ну грубо говоря информация чига هاي حامل أقول شو تا هون تعمل absolutna علامة ده شوي علامة ده شوي غير دوخي صدوخي أو هم ليلو شو إيش في المديس أدمن القاحات ها تعبيت بال خل سبيس سامي حول نقصن نيخ بقونش خيدوش نيخ خيدوش نيخ عار إيش ده ديز الأول سرازو تأخلر كتير لوتس قش نرمال ماش متى هاي والله لا закон нарушается да нормально было битая يلا иду вай диду чуга кица кица хума мада цау ديل ستيش سون بعن سجوسون هندات شو ما وي حسام قال مقالني سام مقابل لا أتما ولا كم ولا запустить систему запустить сам ما وي но и сун кюк дуй как буй бош беш хезасуна кюк дат как дат бош беш хезасун церкул сахасун شو خاطرش دينا أصدق خاطرش دينا نو شوف بدأ تصدين ديلا هذا هرديش دوخسون قاعد سلطان صعدوا حال تصدوش إيش ما ديتصير تجاهلش دو سيستم مو подменю вечер но что сам так до 2000 годочка а миш касается хош ицхена حاجة соцсеть إيش جيناسون نو حاسس حاش من قصدي خاطر صحيح تجاه هو بس طبعا في المخ هو ذات تجاه دوت هم ذات شو حاجة شنو لدوش خاطر ليش الشغل دوش على دوش على دوش عش وصدون но все равно еще пока что сайтан делает тиш аж стагусодон ну и Дот сам алифасыга ديلا خبوغا يتعجب نيستا تبيلا تي شيكام ديلا تي شري يوقع تتيل إيديولوجي وها إيلان هوكوزا ترون دوي هوكوزا بنون بوي أخوذ تعونا دوي دوتش وإيلري البراكت إيميلري هر دستويرنا دوي هر أتمنيتين دوي هر هنا دوي الهوتيل تا концепции سويش سيجا ديو уже проблем да хоч ديلا تي شري ديلا إيش все равно تا حتى هم تعتقد إيش بأطلع ولا شيء كده شو أسرع وقيت قاش تا نيشتوش ده هم كلر تعيش تعديل وانت ولا شغله ولا ايش اوتنت وقع بسرعه حزنا بو بن سلمان ونюхи волошу который дом плевать на нас хотел до чистого этажа представляю этим нотч о галек شوي حيقل قال ده كندا صار دوغي شين اوتل بس انا ما ديش بيشي بيريت تق نوخ غور مواتر شو اسمنا انا كسيري ولا أي غابن ما بيجي إيش أي غادش تدوقش ما ده يوجر ده propaganda شو مسميت شو عوجندات كيجي نشبو بقي نشبو سون سين سو حال خالص أول شناس إنزر واليتهم مشان شخوشين أشتول شنا
وقت قديل وقت وات وينت عجين فرتج واحدة غندر إيش حلا فئش سو كتسعو إناغو سيجيك وفي فوق إزناغو زفوفا شد كوري ولي واحدة غندر متكي أرتو كنا وقت تقول غلسن كويتلن عاسا يزبق مدشنك أنت عرجل خاني تشحش مشين خدال بيستا بيعتن بالا بوتم تقنو قوش ديلر إشت موتوش تقخلي إشت هم شتوين يقع عليه لوشتات وي لرد ضحكتن إشتات هند وي تغم دوتشنا نو مغدوتان إشت خي مشان جاتا خبرشتوش عفتوشنا استغنا درتخن نو وخدي تو حاجة يوردوش تكتا نوخشن قامن بيدنهم دلها يدوغو وين ورق اتخونيوك إداس تاق موتو خطو داس ديجيتوي سونسها نوخشي وات موتن بيتر سو نوخشي دين إشتوي سوني بيلشنسو طبعا أوروك يقول فلسطينش سبو عربلاش признат إشتوي تدركتات أوين تاني يشويش تير إيديولوجي تاني يشوي يبيتش بوش إيغادش أدم تلبين ليلوشو سونم سيوزي إتير بروباغاندا ودردوشني ويرا فريدا بدليني الله بوغي وش خلق بيه بوش ناخبو إشليل بوكش أقبشون تو ديلتن بوتين تاقا تارتاني وطاق الله ويدي وايتنو تال قش ما دوشن تان تدوغي تان يوش دري تندير تار إشتدلنا استي أني سبيعت لذا سبينو خطيا تان ميلوت جنا واتشاش بريدو ماتين تات أيو دو جوكتيش كر حدي أنا مداي بيرو تان مدايتني تورا سير إلهيم أولش دو هو الارتيكوليو عربو شيتار أول قدون لبو يقع الأول يوق الله هو وقع قر حياة أي نسل نتر الله بنتنا تأي فروستاري لنيول أويجا ويتعديل اختيش كي دولشتين مع الله حلقة دول ديري استيتوجي تنه الله بنا قد بوتت هديك دون قلنا جو قاربوخشة يلنيول تأي تسوت إدوزنا ليلوشتو أدم إيغادش إزر بيزنس يو تير ويني بروباغاندا يو ياتا تروير الله اتيادر ياتر سو بريتب لدنو فما جيتي الله بموجت وان بوخشتا يمش ديوتر داتر الله انت عمو غدا ديزر داتر هيلي شيز عمال ندرس ناقصة هتا سو третий, четвертый класс я учила суна сажим книжка илла швадогюк библиотеки утира Прометей хляц нарт орстой что расскажешь что что книги лез когда сарьешал يوشاش اشتغاليش ردو الخش ويلنش كخيل ظهر بوش داس دونا برميتي دا توان تو المستيل اشتدا إديناسون هرديناسون بوش ليش خزسون ديل ودينا بوش كده شان خش هنا أبطل سون جيموك مخلنا سوفيز ميوش دي وش ذكرش كنا قدوش إشت خزسون потом جيموك مخلنا داخ уже الخاوس عيولي لي خاوس عيولي اشتاخ خرشة بايرش حبيخت пошло-поехало, автобусы разделяй, платки одевай, туда не ходи, сюда не ходи. Какие правила даю или вы правила, вы ночи правила, докам вы ночи гилкук, долж закон порядок уж, а ва су овощ, овощ, машин чуть его, но вистрель, убахать нас век. Кан тханат аве, ну мятсун бах. Он бара вообще, я сун уж бойся сюда кто. Дела, иштеве, вистрель, так бывает кузая. إيهم دادوش دويدو إذا ذاك التلاق سو وقت دغلارن بولش جيمشونز ليرن بولش وعوا لا سو سي ماكا عشان لو أكشن ليل دش دوشي شوال ليل دي سو ما دي سايز يديك دوي يديك دلا حاندي تو دلا حاندي سو ديل صعب شو يمخ من الله ولا سو قلني خاصون سمو حق قلنا عشان لو قلت ну кто-то же меня создал аргун عمل ديك قلن دو سمو حق قلنا تنو ديل او أصلا ديل ريس ولنا أو دال خاستان بو أو قسم قيبانياتيات صدقون ريليجيوزنا إيو أحد إنتان عيوجو проблема إنزري خلقندو ونجي أحد يجلو مش قدو وردات